لا تجوز المسابقة على عوض إلا بشروط ستة. О, ма елаш. Аса гӀо ваьхна хаза дац. إلا بشروط ستة, ялх бехкамца. Юха хӀума юьлуш ялахь, тӀаккха ялх бехкам кхочур ду. Амма юха хӀума юьлуш яцахь, юха хьанал وما أعان على الجهاد, джихадан, гӀазотан оьшуш мел долчу хӀумангахь, цига лело оьшуш долчу муьлхха хӀумангахь делахь, и хилар хьалхара бехкам. Иштта хӀуманашкахь хилар и къовсам. Юха хӀума йиллина болу къовсам, иштта ялх бехкам хила веза элира и хьалхара бехкам. ГӀазотан кечаман оьшуш долу хӀуманна тӀехь беш бу и къовсам. ШозлагӀа, تعيين المركوبين والرميين, тӀехууш йолу хӀума билгалъяьккхина хилар, шинне агӀонна тӀехууш йолу, дӀахьокхуш йолу хӀума хӀара ю аьлла. والرميين, хууш верг, хууш волу шиъ билгалъяьккхина хилар. КхозлагӀа, اتحاد المركوبين والآلتين, и тӀехууш йолу хӀума, и хууш, и лелош ерг цхьатера хилар. ДиозлагӀа, تحديد المسافة عرفا, Ӏадатехь цхьа билгал долчу агӀора, и барам билгалбаккха, мичара мича кхаччалц, я мича тухуш ду, я мича кхаччалц дӀахьокхуш ю. أن يكون العوض معلوما مباحا, юкъайиллина йолу хӀума хууш хилар, хӀун ю, и хьанал ерг а хилар. ЯлхолгӀа, الخروج به عن مشابهة القمار, шовкъе оьшуш долу ловзар яккха тера а и ца хилийта. И ялх бехкам кхочуш хилча, тӀаккха юха хӀума йиллина мегаш ду къовсам бан я къовсо бан. Юха хӀума йиллина яцахь ма, хьанал долу муьлхха хӀуманна мегар ду къовсам бан я къовсо. Шовкъе оьшуш долу ловзар иза хӀун ду? Азарт. Цул тӀаьхьа иза схьадош дуьйцу шайх Вахид жайничу. قوله باب المسابقة. Элира цо, تعريفها, и довзийтар, السبق بفتح الباء, ба тӀехь фатхь йолуш и аьлча, السبق аьлча. هو الجعل, иза мах бу, أو العوض, я совгӀат, أو الجائزة, я луш долу хӀума ду, التي يسابق عليه, и къовсалуш, юкъуьйлуш, юкъадиллина долу. السبق, и бан сукун, сукун дарца аьлча, هو الغلبة أو الفوز أو الانتصار. Иза толар, хьалхавалар, толам баккхар. Иза. والمسابقة, тӀаккха и мусабакъа хӀун ду? هي, иза الإسراع إلى الشيء, цхьана хӀуманна сихо яр ду, لتحصيل التقدم على الغير في الوصول إليه, цу хӀуманна кхачарехь кхечул а хьалхавала гӀерташ. Цхьана хӀуманна сихо яр, цу Ӏалашоне, цу хӀуманна кхача, вукхул а хьалхавала гӀерташ цига кхачар, цунах олуш ду и мусабакъа, вуьшта аьлча. حكمها, цуьнан хьукм хӀун ду тӀаккха? جائزة, мегаш ду иза, بالكتاب, Къуръанаца дуьстича, والسنة, хьадисаца дуьстича, والإجماع, иджмаӀаца дуьстича. أما الكتاب, Къуръан чуьра и магар агӀо аьлча, فقوله تعالى, лекхачу АллахӀан дош ду: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة, шайн ницкъ ма-кхоччу бе царна дуьхьал кечам, бохура АллахӀа Къуръан чохь. Уьш декъа кечам барехь. Муьлхха къовсаме балахь бе баба? И «وأعدوا لهم», чӀагӀдеш аьлла, «ما استطعتم من قوة», шайн ницкъ ма-кхоччу кечам бе, аьлла, хьайн ницкъ кхоччуш агӀор кечам бе бохуш хилча, вовшийн къийса а луш, хир ду аьлла, цу агӀор дац. Асан. Мичахь ду, кхоччуш. Цу хенахь цигахь шайн ницкъ ма-кхоччу кечам бе бохуш дац, къовсавалар, цигахь дукхахь цу хенахь къовсавалар, хьахийна хилча, хӀинца и, масала, хьалхавалар, хахкар, говр хуьлийла, фу хуьлийла, тӀаккха и чӀогӀа хӀума хилла хуьлийла, цигахь ткъа шайн Вовшаш къийсалуш, иза кечам бу, буй? Вовшаш къийсавалар, иза ша кечам бу. Шайн ницкъ ма-кхоччу кечам бе бан, а кечам муха беш бу, къийса а луш беш бу. Иштта агӀо яцахь, кхин муьлхха агӀо далийна боху. Иштта агӀо яцахь. Кхин агӀо йо, саса го, я саса. Соревнование. А юкъе, да. А юкъе хӀума йилла, юкъе духу, да. وأما السنة، السنة يزال عن عقبة بن عامر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو على المنبر يقول، минбар тӀехь волуш олуш хилла шена: «وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة», шайн ницкъ ма-кхоччу кечам бе, аьлла аят далийна, цо элира: «ألا إن القوة الرمي». Хаийла шуна, и ницкъ и кхоссарехь бу шуна. «ألا إن القوة الرمي، ألا إن القوة الرمي», кхуза элира. И кхоссар бу шуна и ницкъ, аьлла аят дуьйцуш волуш, шайн ницкъ ма-кхоччу бе и кечам бохуш, ча дуьйцуш и ницкъ буй? «وأعدوا لهم ما استطعتم», шайн ницкъ ма-кхоччу кечам бе, «من قوة», чӀагӀалле агӀор. ЧӀагӀаллехь. Шайн ницкъ ма-кхоччу чӀагӀлуш кечам бе, боху аято. Аят далийна, цигахь дуьйцуш долу и чӀагӀалла буй, пайхамара, и кхоссар, и ю шуна и чӀагӀалла. ТӀаккха кхоссар юкъа догӀуш хилла, и хахкар дуй? Кхоссар ду, кхоссар боху. Вада или, вада имтикъ юкъа догӀур дуй, кхоссар? Ну, и кечаман юкъа догӀур ду. Дар цигахь говр уьш ма ю, дахьа еш еш. И иштта хиларна ма вай кхин дика, кхин билгалдер ду. Ла ас юкъе кечаман агӀор аьлла догӀур ду. ТӀаккха ас аятал дерг мел ца иштта дисан дуьйцу. Мел. Цунах бохург и дац, важа ду аьлла дуьйцуш, цхьа кхин агӀо буй цунах. Цхьа кхин агӀо дуьйцу. Иштта кхетам бац цунах, кхетам бу цунах. Ай, маьӀна цхьа кхечу агӀор дуьйцу. Иштта хила а мега боху. Кхечу агӀор. И аятан маьӀна цхьана метте догӀуш, кхин цхьана метте дац догӀуш хуьлуш ма дац, и цхьа аятан масийтта метте догӀуш а ма хуьлу, массо, масийтта хӀуманна жоп луш а хуьлу. Кхидолу масийтта маьӀна хуьлу цунах. Дукха хӀумаш ду цо хӀума догӀуш, кечам бар, бес-бесар. Цара цу метте далийна, вуьшта кхечо шеца кхин хӀума дуьйцучу хенахь, Далла мегаш меттигаш хуьлу мега иза. Дика ду иза. ТӀаккха кхин хьадис ду. عن ابن عمر, дуьйцу, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара, سابق بين الخيل المضمرة من الحيفاء إلى ثنية الوداع. Пайхамар говр хохкуш къовсам бира, кечйина йолу говр, и Хьайфа олучу меттера Саниятул-Вадаъ олучу метте кхаччалц хьаьттира цара. وبين التي لم تضمر من ثنية الوداع إلى مسجد بني زريق. Амма кечйина йоцу говр, и Саниятул-Вадаъ олучу меттера Бану Зурайкъ маьждиге кхаччалц хьаьттуш къовсам бира цара. عن عائشة дуьйцу кхин, قالت: سابقني النبي صلى الله عليه وسلم فسبقته. Пайхамар шеца къовсавелира, ша хьалхаелира цул. فلبثنا حتى إذا رهقني اللحم. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, шена тӀе дилха диллинчул тӀаьхьа, سابقني, цул тӀаьхьа юха а къовсавелира шеца, فسبقني, тӀаккха шел хьалхавелира иза. فقال, цо элира: هذه بتلك, хӀара догӀарчуьнца догӀу аьлла. ДӀадекъа хьуна аьлла. Хьалха Ӏайша хьалхаеллера, мо йолуш цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалхавелира. عن سلمة بن الأكوع дуьйцу, قال: غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллахьан элчанца гӀазоте дахнера ша аша, الحديث, хьадис ду, дера хьадис ду, وفيه, цу хьадиса юкъахь ду, قال: فأردفني رسول الله صلى الله عليه وسلم وراءه على العضباء, элчано ша шен Ӏадба олуш йолу эмкал тӀе хьалийнера шеца къехьа, فأقبلت إلى المدينة, Мадинат агӀор дӀадирзинера ша. فبينما نحن نسوق, иштта тхо дӀадоьлхуш новкъа а долуш, وكان رجل من الأنصار, ансарех цхьаъ вара, لا يسبق شدا, цул хьалха цхьа а ца валош. وجعل يقول, и цо олуш: ألا من مسابق إلى المدينة, Мадинате кхаччалц соьца къовсавала цхьа а вуй, هل من مسابق, къовсавала цхьа а вуй соьца бохуш. Иштта ма бетташ. فجعل يقول ذلك مرارا, юха баха и ваьлча, فلما سمعت كلامه قلت, цо дуьйцург шена хезча, элира тӀаккха: أما تكرم كريما ولا تهاب شريفا, иштта лерамечун ларам я иштта воккха везаш, сийлахь ларам везачуьнца иза дац хьан, воккхачуьнца къовсавала гӀерта хьо, хир дац, ма эр дара. Я цхьа лерамечуьнца къовсавала гӀерта хьо. قال: لا, дац, элира цо шега. إلا أن يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллахьан элча вацахь. Цуьнца буьйсур дац, ша кхин верг бен вац шен хьан волуш, къовсавала шеца. قلت: يا رسول الله, тӀаккха ша элира: хӀай Аллахьан элча, بأبي أنت وأمي, сан да-нана ма хила хилийла хьуна, ائذن لي فلأسابق الرجل, пурба ло шена цуьнца къовсавала, элира цо. ТӀаккха قال, элчано: إن شئت, хьайна лаахь къовсало, элира. ТӀаккха цул тӀаьхьа, ثم إني ترفعت حتى لحقته، ثم حذوت شرفا أو شرفين، ثم إني ترفعت حتى لحقته. Иштта цхьаъ-шиъ бу хьалаваьллачул тӀаьхьа, ша цул хьалавелира, فأصطكه بين كتفيه، فأصطكه بين كتفيه, тӀаккха цуьнан белш юкъа бухӀехьа куьг тоьхна. فقلت, ша элира: سبقتك والله, валлахӀи, хӀинца-м хьалавелира хьуна со хьол аьлла. قال: فضحك, вела велла вукхо элира, وقال: إن، وفي رواية أنا аьлла ду, أظن, и моьттуш ву ша аьлла. قال: فسبقته إلى المدينة, Мадинате дӀакхачале ша хьалавелира цул, эшира ша иза. ТӀаккха, أما الإجماع, ткъа иджмаӀ яра далил аьлча, قال ابن قدامة رحمه الله: وأجمع المسلمون على جواز المسابقة في الجملة, юкъарчу барамехь аьлча, и къовсавалар бохуш дерг, иза мегаш хилар тӀехь Ӏелимнехан барт хилла хьуна аьлла. Иштта Къуръан чуьра, хьадисера, иджмаӀера далилаш далийта цо, и къовсавалар мегаш хилар тӀехь. Дем юхадала. Кечйина говр, ца кечйина говр боху дара. И Ӏам хьош ядар тӀехь шайн болх байтина. Яд хууш боху. Кхинаш хӀора шай-шай хуьлу. Ӏарбо йодашкахула олу цунах арабский. Кхеча. Дика ду. Цхьана тӀехь довлий, догахь. Ӏайша дийцина. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеца къовсавелира. Ша хьалха елира цунна жима ю, Ӏайша. Пайхамар хьалха елира. Цул тӀаьхьа шена мел дилла диллинчу хенахь юха а къовсавелира и шеца. ТӀаккха цига ша аьлча, элча велира шелла хьалха. ТӀаккха цхьаъ «هذه بتلك», хӀара логарниг ду хьуна аьлла, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара санна долчу хӀумано гойтуш дерг Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха адам дара иза. Муха гӀиллакхаш, я муха юкъаметтигаш яра цуьнан. Дукха гойтуш дерг. ХӀусамненаца къовсавелира, элча аьлча цхьа кхуза тидам бан безарг. Я муьлхачу хӀуманна бара ахь кхуза тидам, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я къовсавалар аьлча. Шайн хӀусамненаца цхьаьна. Хенах боккха ца хилла суна? ЧӀин хенах боккха вара. Делахь, дуьхьанца аьлча, дуьххьара дерг ялийначу юьхьигехь эр дара вай, масала. Дуьххьара къовсавалар аьлча, Ӏайша ша жима яра, ша хьалха елира бохуш. Нахана юкъахь хуьлуш болу кхетамаш, оха ма кхеттехь, цхьа хьалхара йолу хан ю иза иштта, цхьа хила езаш ерг, я мерза, я бертахь, я цхьа цу кепара хила езаш ерг, я самукъане хила езаш ерг. Ткъа цул тӀаьхьа дӀадолу иза. Аьлла, иштта цу кепара, я дӀадала дезаш ду иза аьлла, цу кепара бу и керстанийн кхетам, бу и керстанийн кхетам схьаэцна, милаш, бусулбанех. Божий, зударий, массерий цхьа бос ама долуш. Вайн юкъахь лелаш хуьлуш болу кхетам бу. Юьхьанций бен хуьлуш яц. Юьхьанций бен, я и юьхьанца хила ма ца хуьлу иза, хьарам агӀонаш хилча ца хуьлу иза. Амма хьарам агӀонаш яцахь, тӀаккха къанвелча хуьлуш ю иза. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхуза вайн масал ма-гарра. И хьалхара дерг юьхьанца яра, алахьа, цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачу хенахь, шена тӀе дилха а диллинчу хенахьа, тӀаккха юха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кара муха ло. Юха къовса муха ло цуьнца. Цо гойтуш дерг тӀаккха, и юьхье, и чеккхе даиманна хилла-кх иза иштта. И даиманна хилла-кх иза иштта. И даиманна хуьлуш долу хӀума, я хила дезаш долу хӀума ду иза. И бутт, ши бутт, хьалхара шо, ши шо аьлла чекхдолуш дац. Даиманна а ду иза. Ткъа хӀунда ца хуьлу иза тӀаккха нахана юкъахь? ХӀунда дӀайолу и марзо, цуьнан шен деха бахьанаш? ХӀунда йолу цуьнан марзо дӀа? Ӏеса ду. Ӏеса ду. Цу цундела и ша иштта хӀума хила ца дезаш санна, я да дац аьлла, цу кепара кхетаман чу дирзина, цу кепара кхетаме дирзина лела нахана юкъахь. Хила дезарг уьш, вовшахкхетта юьхьиг, тӀаьххьара балли йолу чеккхе, кхин цига хийцам бан бац. Хьайн дӀахьуш болу некъ нийса дӀабаьхчахьана. Уггар коьрта дерг, уггар чӀогӀа, уггар хьалха юкъара марзо дӀайоккхуш дерг къинош ду. Къинош къаьсттина, я дукхахьолахь цу стеган агӀор эр ду, цуьнан Хьарамчийн бӀаьргаца я юха меттигашца хьарам агӀонаш цуьнан ялахь, хьаьнначохь цуьнан марзо ца хуьлу, и хила йиш яц. ШолгӀа, цу тӀехь хьайн догӀуш долу бахьана, кхуза стаг бехке волуш хуьлу, зуда бехке йолуш хуьлу, вовшийн юкъаметтиг лар ца яр, вовшийн юкъа оьрхузло яр, вовшийн гӀалатло тӀехь ца далийтар, хӀора хӀуманна хьесап дан гӀертар, хӀора хӀуманна вовшийн тӀаьхьабевлла лелар, хӀора вовшийн гӀалатлонаш лехьдар. И гӀиллакхах дохар далахь, и муьлххачарах дохар далахь, иштта шайн юкъаметтигаш лар ца яр. Цхьа гӀалат кхидерг, цхьа дукханаш тӀехдуьйлий-кх, цхьа, масала, цхьа гӀалат хӀама яьллехь, цхьа цунна цхьа, масала, цхьа Ӏиттарш еш, ший цунна халахеташ, накъост ю цхьа лар болчарна, цо масала хуьлу. Цхьа дукханаш тӀехдуьйлий-кх цхьа вовшах. Цхьа иштта мела цу агӀор санна, хӀума ца веза. Ца веза. Масала, хийла, иштта, накъост ю цхьа халахеташ хӀуманаш цхьа юкъа догӀуш. Вай. ДӀадоху, хьан йист дӀатоху, хьан тӀехдолий? И тахана дарсехь вай дийцина долу. ТӀехдалийта дӀа до арахь дика а хуьлуш чохь борз хилар бохуш, и чӀогӀа юкъара лазам бу. ТӀаккха и накъосташна юкъахь могуьйтуш дерг чохь хӀинца могуьйту. И миза декъа вай, до цхьа хӀусамнана цу тӀехь чекхлуш ду дац. Иза декъа, и кхидӀа ма ду хьан йишаца, и вешаца, хьо кегийрца уьш балахь, я хьайн доьзалца, кхидӀа а дуьйцуш ма ду иза. Нахаца шен могуьйтуш дерг, нахаца шен забарийн тӀехдолуьйтуш дерг, нахана иштта дӀа дерг, ша гечдеш дерг, и шен чохь ца хуьлу иза иштта. Чохь массо а хӀуманна хьесап дан гӀерташ, массо а хенахь хьаьжкӀа шад хӀоттийна, иштта дӀа. Цундела и хила дезаш дац догахь, хьо кхин а чӀогӀа дика хила везачу меттехь, арахь дика а волуш, кхин а чӀогӀа дика хила везачу меттехь, чохь ву волуш, иштта хила дезаш дац. И декъа ю, хӀусамнана аьлла чекхдолуш дац. Ас тӀера дӀа, кхидӀа а хуьлу хьан, доьзалца а хуьлу хьан иза юкъаметтигаш, хьан йиша-вешаца а хуьлу хьан иза юкъаметтигаш. Иштта дӀа. ТӀаккха и хӀуманаш цундела чохь, чуьра дуьйна дӀа хила везаш ву и хьо бусулба. ТӀаккха иза бохуш долу кхин а дика хила веза-кх аьлча, накъосташшал дика хила веза-кх аьлча, хьан накъосташшал чӀогӀа хьуна АллахӀа весет динарг и меттиг ма ю. АллахӀа хьоьга делла долу аманат ма ду иза. Элчано хьоьга дина долу весет ма ду иза. ХӀинца хьажал, АллахӀа хьоьга делла долу аманат хьокъехь, элчано хьоьга дина долчу весета хьокъехь, хьо харцо лелош ву я зулам деш ву. ТӀаккха ахь муьшта деш долу зуламал, харцолал доккха ду иза. Хьоьга хӀокхахь ларлолахь бохуш, хьоьга дина весет ду, хӀокхахь дика хилалахь бохуш. И бохуш лаьтташехь хьо дика, масала, арахь хила везаш ма варий, амма хьоьга и цигахь иштта билгалдаьккхина дац, хӀара меттиг къаста а еш, аьллашехь хьо кхуза вон валахь, тӀаккха хьо аца арахь долчул а доккхох ду хьуна хӀокхахь хуьлуш долу къа. Аца арахь хуьлучул а доккхох ду ахь хӀокхахь деш долу зулам а. Аца арахь хуьлучул а доккхох ю ахь хӀокхахь еш йолу харцо. Арахьчул а доккхох ду, хӀунда аьлча хӀара меттиг къастийна хьуна элчано. ХӀара Делера аманат ду шуьга делла, цу хьокъехь весет ду хьоьга элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина. Ахь хьо цул тӀаьхьа зулам деш ву, харцо лелош ву. ТӀаккха хьо до ара а ваьлла нахана ахь дина долу зуламал а, и санна зулам ахь ара а ваьлла нахана дахь, хӀора шиъ цхьатера дуй аьлча, цхьатера дац, аьтта дехьа. Ахь кхуза дина долу зулам ара а ваьлла нахана дахь, хӀинца цхьатера ши зулам дина бац. ХӀара дуккха доккхох ду. ХӀунда аьлча хӀокху хьокъехь къастийна АллахӀа хьоьга делла аманат дара иза, лар ца дина ахь. Элчан весет дара, лар ца дина ахь. Хьо хӀинца кхин доккхох ду иза. Иштта. И бахьана олуш дара вай, и уггар а хьалхарчех ду нехан чу бижина иштта кхетам хилар. ХӀинца чу верзаза волчунна, вирзинчунна, сегарий агӀор, зударий агӀор, массерий, я ца хьалхара ханна бен яц и хаза хуьлуш ян. Хьалхара ханна бен яц иза дерг вовши, бертахь хуьлуш дерг вовши, цхьа уьйре, хьалхара ханна бен яц. Нахана чу бижина и кхетам, чу биллина. И керста нахана юкъахь дерг ду. И церан и хьалхара хан хилча доккха ма долуш ду. А бусулбачеран дерг иштта дац. Бусулбачеран дерг дан хир ду иза, хила дезаш дерг дац иштта. Бусулбачеран дерг и хьалхара хан, и юккъара хан, и чеккхене кхаччалц, даиман цхьатерра и марзо, и ирс, и барт, и уьйр, шадерг. Амма хӀунда дац уьш тӀаккха нахехь, хьоле хьо хьаьжча, дуй хьаьжча, дукхахчехьа хьуна карош дац иза. А хӀунда дац? Цуьнан бахьанаш вай ма-аллара. Уггар хьалха лаьтташ дерг Ӏесаллаш карор ю хьуна, цул тӀаьхьа вовшийн гӀалатло яьллехь, цхьаъ галдаьллехь, цхьаъ нийса ца динехь, цу тӀера дӀа вовшийн йоккхуш йолу, оьрхуза йоккхуш йолу юкъаметтиг, вовшийн лар ца деш долу юкъара хьал, вовшийн и иштта дӀа юкъаметтиг оьрхуза йоккху, и хьал вовшийн юкъара гӀиллакх, ларам дӀаболу, и дерриге дӀайолу и уьйр, и марзо, цул тӀаьхьа бисахьа цхьаьна иштта ца хилча, дӀасакъаста агӀо бац бохуш, дӀабуьйцу. Амма марзо я ирсе дахар, я барт, иза кхин хила дезаш а доцуш санна, и иштта хӀоккхул бен хуьлуш доцуш санна ду ден кхетам. И вай хьаза яккхар дац. Нийса кхетам дезаш хаттар, просто муха боху ду. И цу юкъа долу дукха гена дӀадаха дезар ду, агӀонаш, шинне агӀоно доцца аьлча, шен лар лело деза нийса ца лело. Стеган агӀоно, зудчун агӀоно. ГӀалат даьллехь стаг шен цу гӀалатан хьесап деш, шен дозанаш лар ца дар. ТӀаккха хьесап деш далахьа, и хьесап моццул барам. ТӀаккха и хьесап массо а хӀуманна тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь деш и хьесап ца хилар, и массо а хӀума, и хьесап дан хьайна гиний хоуьйтуш а ца хилар, хьайна хаий хоуьйтуш а ца хилар, бӀаьргаш къовлуш хилар, иштта бахьанаш. ТӀаккха вукху агӀор и хьесап дан воьллаш, вукхун агӀо гӀиллакхах йохар, цо шен хила беза ларам лар ца бар, и хьесап дан ца воьлча, и хьесап дан ца воьлча, хӀусамден деца хила безаш болу ларам, цунна тӀевогӀучуьнца, цуьнан чуьрчаьрца хила беза ларам лар ца бар, тӀаккха чуьра гӀуллакх, шаьшшинна юкъара гӀуллакх, и арадехар, и шаьшшинна юкъара долу хӀума, и шаьшшинна юкъахь къаста ца дар, шаьшшинна юкъахь. И стаго, я зудчо, я зудчун, я стеган цӀерачарна хьалха ца дехар, цига и кхача ца дар. Иштта дӀа дуккха а дехар, хӀора ша-ша дийца, декъа оха хьахош а ду уьш, амма хӀора ша-ша дийца дош гуттар а гена дӀадуьйцу. Амма цуьнан генаш, ас дӀадахана долу генаш лоруш хьавеача, ас цхьана орам тӀе дуьйцуш хуьлу и дерриге, и бахьанаш. И агӀонаш йоцуш дӀаболуш бац и юкъара и ларам берг, я вовшийн марзо ерг, и иштта кхидӀа. И важа ас дӀадагаллича. Аса дӀадаьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха кхин а вовшийн гӀалатонаш, сакхталлаш тӀаьхьадевлла лелар тахана, вай замангахь гуттар а дукха, чӀогӀа дукха. ЧӀогӀа дукха тахана хуьлуш дерг, тахана телефон заманахь хуьлуш дерг, Зуда хӀусамне де телефон чу хьожий, юха цига цхьаъ гар гой, юха цига цхьаъ иза хуьлий, юха буьйта йодуй. ДӀадоьрзуш. Шпионить деш. Фонарик его есть. Вуьшта аьлча, хӀораммо шен лардан дезаш долу доза дуй, и лар ца дича. Зудчунна хьайн телефон чохь еза йиш яц аьлча, хьуна хьайн телефон чохь хьайн зуда лело йиш ю бохург ма дац иза. Ахьа лардан дезаш дара хьайн доза. Важа а яцара кху чохь еза йиш. ХӀинца шен агӀо ю. Деккъа цхьана агӀора кайиттича чекх ца долу, шен агӀо ю. Телефон чуьркуш волу, ца хьажа тера вуй, иза ца тера волу, чуьркуш волу. Маш тера волу, Цуьнан шена хаа дезаш ду, ма хьажа ала дезаш дац. Амма мел гӀо, хьайна гӀо дар, хьайна гӀо дар дилча, хьан къайла хила дезаш дац телефон. Хьайна гӀо дар, хьо ларвар, хьайна гӀо хила. Оцунна са къайлакхехь хӀума дац аьлла, хьан хилча, ахь хьо ларво. Хьо къайлакхехь ваьлча, хьо хьой питана чу вожа бахьана шан неӀ а айхьа дӀайо. Цундела хьо иштта гахьа, хьуна ахь хьайн маьрша дитар, делахь а, ахь маьрша дитинехь а, ца дитинехь а, вукхо шегара лардан дезарг, сан доза и ду, сан гӀуллакх дац. Хила. А цӀийнда цунна телефон хьаийца? ЦӀийнден куьйгалла ду, Дела хьажа везаш, цуьнан жоьпалла цунна тӀехь ю. Иза цундела хӀун деш, хӀун ду, мила ду, и хьажа везаш ву. Амма и хьажарий ду, шен доза юха чу а ваьлла, зударий шайн юкъахь йина йолу группаш чу а ваьлла, со хьо лелош йолуш хӀун боху зудчуьнга ладоьгӀуш ца Ӏа, я со шайн вовшийн дина долу группа яцахь, вуьшта вовшийн дина долу къамелашка ладоьгӀуш ца Ӏа. ХӀун лелош ю, мича ю, хӀун ду, цига хьош хилар ша хӀун ду, со чу а вуьйш, хӀора хӀуманга ладегӀар, и кхин хӀума ду. Иштта дех дӀадоьду. ХӀора ша-ша билгалдаха гуттар а дехо. Иштта долу хӀуманаш лар ца дича, тӀаккха и вовшийн юкъара дӀайолу уьйр, вовшийн юкъаметтиг, вовшийн юкъара ларам, уьш дӀадевллачул тӀаьхьа, тӀаккха ца хуьлу и марзо. ТӀаккха. Цундела шинне а агӀоно юха и хӀума лардан, ларо дезаш дерг, оьгӀазлонехь я хӀун а нисделлехь, доьжнехь, гӀалат даьллехь а, вовшийн и хӀума дӀа ца далийта, я кхечӀагӀо аьлча, доцца аьлча, дерригенгахь хӀораммо шен доза лардан. Ай, доза хӀун ду, и ца девзина дела, хӀораммо ша-ша даьккхича дийца дезаш хуьлу. ХӀораммо шен-шен доза лардича, и доза мичахь, оьгӀазлонехь, халахетарехь, дов даьллачохь, сакхтал, гӀалат, хӀун а меттехь а лардан дезаш ду и доза. И доза лардича, тӀаккха и ларам лаьтта ю. И ларам дӀабаьлча, тӀаккха дӀадолуш. Иштта дӀа, цу тайпа йолу агӀонаш царна, я цу тайпа долу белхаш царна нисло и юкъара, и уьйр дӀаялар, вовшийн юкъара болу ларам дӀабалар. ТӀаккха ца хуьлу иза, я тӀаккха хуьлу иза, и вайн моьттуш долу, я вайн иштта хила деза аьлла. Цу керстанахера Ӏаьнна долу хӀума, ас зуда ялийна юьхьехь. Хуьлий марзо цул тӀаьхьа, хьуна чохь яц ваш, мичча ю-кх иза. И кхетам. ТӀаккха цул тӀаьхьа хуьлу иза. КхидӀа аче беш лелош, аче лелехь беш лелош, и дӀа хьо хьайа, къайлах шолгӀаниг яьлла дӀа, хьан елакх. А иза хила йиш йолуш ду, и хила йиш йолуш аьлча, хилуш дерг ду. И хӀораммо и вай юьйцу агӀонаш ларийча, шинне агӀоно уьш нийса чекхбевлча, Юкъахь уьйр, юкъахь и марзо, и барт, и вовший, и ша мел дерриг а, уьш дӀабаллалца, уьш къанбелча. Хила дезаш дерг иштта дерг ду. Хила дезаш дерг. Ай хуьлуш дацахь иза. Наха шен хӀораммо шен лардан дезарг лар ца дон дела, нийса чекх ца бовлун дела, и хьалхара дина долу гӀалаташ дуй, уьш юха нисдан, юха меттахӀитто, иштта цхьа дог ца диллийта, хала ду аьлла тӀехвийр вара со, а вуьшта кхин баш атта болу метта ца хӀоттуш. А юхийна йолу юкъаметтигаш уьш. А юхийна йолу юкъаметтигаш юха метта ца хӀиттало аттачу балхахь. Уьш ца хӀиттало аьлла, дӀа ца даккха. Иштта цхьа хьуна хьажа, аьтто бита аьлла, меттиг бита аьлла, эр дара. А цундела цига уггар коьрта хаа дезаш дерг, уггар коьрта лардан дезаш дерг а, и юха ялли дуьйна дан. ТӀаккха кхин дика аьлча, и вовшах кхетале дуьйна хаар, кӀентан агӀонна, йоӀан агӀонна, шайн хила езаш йолу юкъаметтигаш, и юкъаметтигаш ларъяр, бо. Цундела хьал ца хааре тера хуьлу. Суна, масала, кхуза дарсе валар суна хазна дац, гина дац, хьуна дуьйцуш, кӀеззиг цхьа терра мукъане догӀуш. Кхуза мел Дохор цхьаммо хаьттина, цхьана Ӏелам стаге, иштта доьзалхо муха кхио веза ша, муха кхио веза, нийса муха кхиор вара, дийцича, хьехашена. ХӀокхо левал хаттар дина, доьзалхо вуй хьан? Ву ши аьлча, тӀаккха тӀехь. Доьзалхо хила хилли кхио везаш вуй цкъа, хьо нийса кхио гӀерташ ву. А доьзалхо хьан дуьнен чу ваьллехь, цу массо а ду дац уьш. Дуьнен чу ваьллехь, хьо иза тӀехь висина. Хьо шийна ма дац долуш, кхунах хила еза иза. А? Иза ди хьан масала, дуьнен чу ваьлла доьзалхо. Иза хьала ваьлла ду, кхин хьалхара дерг. Амма ала гӀертарг, и цуьнан хьалхе хилар ала гӀерташ, хьалхе хилар цу хӀуманна тӀекхачале довза дезар. ХӀунда аьлча дуккха хӀума, и хьан галдаьллачул тӀаьхьа юха нис ца далуш хуьлу уьш. Галдаьллачул тӀаьхьа нис ца далуш хуьлу. Къаьсттина и юкъаметтигаш, дагца доьзнаш, вовшийн цхьа дӀа схьа а хуьлуш йолу ӀуьргӀазлонаш ю, уьш юкъа йоьллачул тӀаьхьа юха уьш меттахӀитта. И цхьа вуьшта долу хала ца хуьлу. Цхьа даг чугӀо дӀасадийлинаш дуй, уьш юха нисдан даг тӀера чу, вай тохара ма-аллара, дашо еш чу ю, иза и хала ю. И халахетар даш ду, уьш ди. Кхин иштта дӀадохуш дац? Хетарш, ду цунах цхьа агӀор аьлча, ла уьш, декъа цхьа халахетар тӀе доьду кхеза, ну, хила ду, ну. Уьш ча декъа цхьа халахетар, цу даша царна аьлча. Цхьа кхачо йолуш нахьана ца хила мега цунна. И муьлха агӀор ялахь, и вай йийцина йолу агӀор. Вовшийн ларван еза юкъаметтигаш. И накъосташ царна масал далийра, ламан. И цо ма тӀаьхьа, цу тӀехь масал далийча, мелла кхетало-кх, мел иштта накъостий балахь а, цхьаьнца гӀалат ду, а цхьа дерг хуьлу, а цхьа тергал ца деш цхьа долуш, кхидерг цхьа иштта даиман хьо хьийзавеш дерг а ма хуьлий, цхьа хьуна Ӏитталуш дерг дац оха цхьана. Иштта цигахь иза а хир ду, хьан метта а хӀотта лаьа хьуна иза, тӀаккха дан а ца ло хьоьга, иштта даиман цхьа бале дуьйлу, цхьацца даьлларг дац цхьаьнга, масала. Хьалхалерниг ца хуьлу. Ца хуьлу. Метта хӀотта иза. Кхин ца гӀуллакх хьан, вас хилла иштта гина даг долуш ца лела, хӀора дай. Иштта гӀуллакх хьан. Хала хуьлу. Мел чӀогӀа суна ца иза. ЧӀогӀа хала хӀума ду, хала хилла суна. Суна ас ма-дарра, суна чӀогӀа вас йина хӀума дац, со дагара дац хӀума. Ну, со ас яц хьан, йоза хьан ца. Дитна кел дуьйла, даг дуьйла. Даг дар ду ас дуьйца. Иза цу тӀехь дица дина дӀадаккхуш ду. Цу тӀехь ца дела, иза мел иштта. Ана ца агӀор, мел иштта аьтто хуьлу. Иштта мел чӀогӀа ца гина йоцу, ца сай догда дица дай, иштта агӀор. Сай хьажа ор, сай цац, сай гар хуьлуш хуьлу, сай иштта оле цац. И хӀума дӀадаккха соьга. Шуна гуш меттиг яц, хьалхалца и сай, и марзо ца хуьлу, со да лела мел чӀогӀа суна, мичча со лела ца хуьлу. Иза ма дийца. А вуна вуш иштта хийла сай, хилла хӀуманаш яц. Иштта хала ца босу, иштта дагара лаьттас. Ца долуш хӀолах эс хӀу ду иза олий, иштта цхьа хьийта, иштта хуьлу, иштта хуьлу. Вуш а, и цун, и даг, цун цайна, цун къинтӀера ца ваьлла ца хуьлу, цун къинтӀера ваьлла ша дерг хӀума хуьлу, амма Алла, и ца хуьлу, и хьал хилла ца хуьлу цунна. А цу вукху агӀо цхьа а баа, масала, Аслан Анзорс бохуш дерг. ХӀинца шен, хӀинца важа агӀо яц, хӀинца, масала, гӀалат хуьлийла даьлларг. Цо цхьа шен бан беза болх бича дӀадовлуш хуьлу и, тӀаккха ца хуьлу. Цхьа шен дан дезаш долу, масала, цхьа дича цо. Иза хӀун гӀулчаш шайша ю цунна. Мелла цхьа меттахӀотто гӀерташ кхин дикалле агӀор гайтар хӀуманаш лелийча, цхьа даим лур ду иза, цундела цо и юха метта ца хӀоттало, декъа дӀа ца къовлуш аьлла, дихнарг цхьа иштта меттиган цхьа гӀийлина, хелийна некъ ю такхой. Мелла хьаьжна, меттахӀотталуш хила мега, ломелин хӀотто хала хила мега. Цундела хила даьлларг и хала хуьлу, а хила дезарг тӀаккха и ца хилийта. Ца хилийта лардар. Иза хьалхара уьш ду. Цундела цуьнан билгалъян дуккха агӀонаш. ОьгӀаз ву Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьгӀаз ма ву. Ва лакал джанна, ялсамани хир ю. Деккъа оьгӀазваларехь, деккъа оьгӀазваларехь, ялсамани хир ю. ТӀаккха оьгӀазвахар шу дан деза, охьакхаъ, хьалагӀатта, аравала, тӀемавала, уьш дӀа, масала. Уьш хӀунда ас цӀера дӀа ма хуьлий, ас оьгӀазваханчехь дӀатухуш ду и дӀовш, я схьатухуш ду и дӀовш, тӀаккха ас хуьлуш йолу чов ю иза, ас хуьлуш йолу вас ю иза, и юьш ерг, и лаьтташ ерг иштта дӀа. Цундела и меттигаш ларъе тӀаккха. Цу хьокъехь вайн, масала, девзаш долу Абу Дарда хьехар, я цуьнан мусульманийн юкъахь хилла къамел, ша оьгӀазваханчохь хьо ша реза ван гӀерта, хьо оьгӀазваханчохь ша хьо реза ян гӀертар ву. Иштта цхьа агӀо оьгӀазваханера аьлла, важа тӀаккха тӀехула эккхаш хила еза ша. Цхьа агӀо оьгӀазваханера цхьа бахьана хоьттина цу оьгӀазваха цу агӀонна. Ахь дӀа тӀехдалийта хьажахь хьо. ХӀара агӀо оьгӀазваханехь дӀа тӀехдалийта хьажахь хьо, дуьхьал яппарш ца еш. Цхьана агӀо дӀадерзо хьажахь, иштта йолу меттигашкахь мелхо кхин айбало вовшийн юкъахь долу и ларам, и сий, вовшийн дерг иза. Иштта меттигехь. Муха дира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн дехьа, вайн деана долу. Чохь накъостий болуш, хӀинца ойла йича. КӀезиг хӀума дац кхин. Чохь накъостий болуш. Зайнабс даийтина долу шунна Ӏайшат охьатоьхна догӀу. Ерриг яа ма охьа Ӏанаш. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ГӀарат уммукум, гӀарат уммукум, эмгарал меттах даьлла шун нена, эмгарал меттах даьлла шун нена», аьлла. Яа ма хьалахьийна. ДогӀу ца дий, Ӏай жуъ ша хӀоттийна, я тоьхна гункур ца хӀоттий, я йита ца йитий, я ара ца кхоьссий, я бага ца йиттий, я оьгӀаз ур-атталла ца вахана. Мелхо хӀара оьгӀаз яхана, оьгӀаз яха хьал ду цуьнан, эмгарал меттах даьлла меттиг бу цуьнан, я нисделла цуьнан аьлла, хӀинца цуьнан и меттах даьллехьа, хӀокхо дӀанисди-кх иза, я тӀехдалийти-кх иза. Амма дина долу гӀалато меттахӀоттадий, а шуна, хьадахьий шуна, шуна хьадахьий. Иштта цу кепара да. Иштта юкъаметтигаш ларйича, тӀаккха лаьтташ ю уьш. ТӀаккха лаьтташ ю уьш. ТӀаккха уьш баттанний, шаранний хуьлуш яц юкъаметтигаш. И велла дӀаваллалц хуьлуш ю уьш. Уьш ларйичхьана. Шинне агӀоно ша-ша лардан дезарг, шен-шен меттиг хууш, ТӀаккха кхин кхета а кхеташ, ша иза адам ду, адам гӀалат дала, дицдала, дог догӀуш, ца догӀуш, тӀаккха иштта дӀа дукха агӀонаш. Нийса ца кхеташ, кхидерг хила деза, амма муьлххачу хьолехь юкъара ларам юкъара дӀабалийта ца беза, ларам юкъара ларбан беза. ТӀаккха кхидӀа муьлхха хӀума хилахь а, и цу тӀе доьдуш долу, и ларам дӀаболуш долу хӀума, иза цу тӀе далийта ца деза, и хӀума юкъадалийта ца деза аьлла, лардичахьана. Ткъа дерригенал хьалхара уьш хӀинца лардан хала ду аьлча, я хала ду ала цхьа хала ма дац. Цига хала дерг хӀун ду, уьш ца довзар ду. ХӀоранна ша-ша лело дезарг я шен-шен меттиг ца бовзар, шен-шен меттиг ца хаар, и ду хала дерг. Хиъча, лардан хала хӀуманаш дац уьш. Масала, Декъа и хаар дац, кхочуш хаар дац. Хьажал. Хьуна хӀоъ хьан алар лартӀахь дац. Амма хьуна хууш ца хуьлу, и аьлча хӀун хуьлу. Цу тӀехь лело болу, цу юкъа шу юкъаметтиг, и иштта. И мел долу хӀума довза дойша хилла йолуш яц. Ас ма бахьа, и мел долу хӀума дойша, тӀаккха цхьа мел цхьа, кхин цхьа бахьана хилла йолуш ду цига, я, къинош летош, я ца ваъ суна цхьа. Цхьа гӀалат йолуш, долуш хилла йолуш ду иштта. Ас масала боху хьуна, масала бан ас хӀинца. Хьуна хӀинца цхьа хӀума дойса хьуна, цунна тӀаьхьа лоруш йойса хьуна. Хила йиш ю. Хьан девша ма дой хийла кхин масала. Къа латош хӀума, масала, цу тӀе дерг бохуш. ТӀаккха иза цунах хьо, и хӀума лар ца далуш. ТӀаккха кхин цхьа хила йиш йолуш ду хьан, дуй? Кхин хӀума хьан лар ца далуш. Кхуза, масала, цхьа суна хӀинца собаре хилар дац, хӀинца цундела. Хийла дукха юхавахча, хийла цхьацца аьлла доцу дешнаш дац, чохь доцуш, накъосташ, митца, гергарча, цхьацца хӀинца хийла нислуш ду иза вайн цхьа аьлла долу хӀума. Ца олуш, Ӏадийна вара со, бали. Иза хьуна цхьацца хӀума тӀехь дойса, цунна тӀехь луучу лартӀахь хир дац, хӀума дуьйш тӀаккха. Вай, вай, вай. ТӀаккха суна иштта цхьа хӀума олу. Анзор. Анзор, Анзор. Анзор. Цхьацца иштта хӀума олу, цунна тӀаккха. Муха иштта? Къинош хир ду цигахь, дуй? Кхин къинош бахьана долуш? Хила йиш йолуш дуй? Хила йиш ма хир ю, цхьа иштта ду ала, ца хаьа суна иза. Цунах хир ду ала, ца хаьа суна. Коьртаниг яр ду. Вуьшта. Долу деза ца долу. Долу деза. Ма девзача дожамаш ма яй. Ма даш хьан долу деза девзаш я. Къа ма долу хьоьгара. И санна долуш-м хила тарло. Амма хьун довза ма девзар, довза ма дезар хьуна девзаш хилча, дукха хьолахь адам ларлур дерг ду-кх иза. Дукха хьолахь и эгар бахьана ца довзарна тӀера хуьлу бац. Дери ца довзарна тӀера хуьлу, амма девзаш хилча, и гӀалатонаш тӀехйовлуьйтур дерш, шайн тергал дийр долуш хир ма бара и тӀаккха. ТӀаккха, тӀаккха. Иштта хӀинца аьлча, цунна тӀаьхьа лунаш ца кхетамаш хилар со, уьш вукху хьаьжча цунна, и цунна и хӀуманаш гӀолла цунна хи хила долу хӀинца кхин цу юкъаметтигера, тӀаккха Далла дина долу, тӀаккха и аманат, кхидолу цу тӀаьхьа лунаш, кхин а бар дуьйна, вай чуьра доьзалш. И дуккха а цу хӀуманаш хьаьжча, хӀинца окъа гӀор хьуна иза. Дика кӀорге хьо чу вахча хӀинца. Кхин а ас ма хӀинца окъа гӀор дика цу тӀаьхьа лунаш хьо дӀавахча. И цхьана хӀуманна юхакхетийша вара цу хӀуманна. Масала, хӀинца цу агӀора, хӀинца цхьана хӀинца юкъаметтиг йохар доцуш, кхин дукха хӀумаш ма ду цу юкъа бохуш. Доьзалш, кхидерг, цо, ну, дукха хӀумаш ду цу юкъе догӀуш, хӀинца ша юкъаметтиг вас хилар доцуш, хӀинца. Масала, хӀинца дагадеанера суна коьрта чохь. ХӀинца ахь хьо мел чӀогӀа цхьа хӀума хьо дойуш, цхьа дукха кӀорге кхеташ вацахь а. Масала, хьо цхьа хӀума аьлча, хьо ас летта, набахти чу вуьйлуш лар ма вай хьо. Цунна вар воккху хьо. ХӀинца цу набахти ваха делла, кхин а даккхий хӀуманаш ма дуй хьо. Чуьра дерг хьан галда, доьзалш, меттиг, духар. Амма иштта агӀор дойуш, кӀорге, кӀорге хьуна хуьлуш долу зуламаш девзаш. И набахти ваха, цунна кхин галдаьхна долуш. Саган, бусалба саган цаца харцо лелаяр, вас лелаяр. Дика дан, да? Иштта вай дийцича. Цу хьокъехь, иншаллахӀ, марза дӀадаьлча, Ӏашура. Вай, деша ду. Вуьшта, иштта, вуьшта, хӀинца я юьйцу агӀонаш аьлча, уьш дуккха а дӀа ма ду. Вайн декъа цхьа тӀом дагардеш аьлла, хьахийча дара уьш, уьш дерриге а дац вай хьавеанарш. Цига хуьлуш дерг доьзална агӀора, цу доьзална хуьлуш боцунах ницкъ, и доьзал, цу доьзална юха, церан бууш болу и безам цу деца-ненаца, ва и доьзал дӀасабохар, дӀадеха дӀа, дуккха а доьзал. Юха кхин тӀе и дозар агӀор дийцича, масала, цу зудчун агӀо, зудчун довза дезарг, я стагана довза дезарг вовшийн, стагана довза дезарг зудчун агӀо. И иштта ю, и зуда ю, тӀаккха цуьнан и сеттина ду, тӀаккха ладийш дуй, кхеччхьана, тӀаккха хьуна кхин атта хуьлу, масала. А зудчун стеган агӀор довза дезарг, муха далахь а и хӀусамда ву, тӀаккха цхьаннен АллахӀ воцчун сужуд дойтур хилча, цуьнан сужуд дойтур долуш дара шега Дала, аьлла, иштта меттиг ю иза. Шинне агӀо, кхетий, шен-шен кхета дезаш долу агӀонаш, уьш деккъа до, цхьа, и хуьлуш йолу тӀаьхьа луш йолчу кхидӀа йолу агӀонаш ма ю цигахь, кхета дезаш дерг. Оцу шо деш дерг хӀун, хьуна аччи доккху и чекхдала. И хӀума чекхвала аччи доккху. Хьуна собаре хила, масала, аччи доккху, и иштта юкъа хӀун хир ю? Ас кеннаг ялайна, дӀаяхийтина. Нисдийр ду ас аьлла. Хьо хӀума девзаш вац. Хьо берийн кхетам болуш ву. Хьо берийн кхетам болуш ву, хӀунда аьлча, ахь кхин миллион ялийча, зуда ю ахь ялош ю. Стаг ялош вац. Зуда ю ахь ялош. А зуда, ахь шайга зуда, зуда ю. Вай цуьнан иштта, цу кепара кхоьллина ю. АллахӀа иштта кхоьллина йолу хӀума, АллахӀа иштта кхоьллина долу хӀума, хӀума муьлхха хӀума, хьоьга и хийцадалур дац кхечахь. Хьо чӀогӀа хиларе, хьо вуха хиларе дац и, ша иштта адам ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Ӏайшатехь долу эмгаралла, пайхамар и хийца а ца хийцина. Я цуьнан хийца. Дарх и цуьнан. Ӏайшатехь пайхамар кхалххалла цунна царна яьхча, хӀинца пайхамар дӀадаьккхина, дӀаделира цуьнгара иза, я долуш дара цуьнгахь иза. И кхелхачу хенахь цуьнгахь шен ма дара, эмгаралла долуш дара. ТӀаккха бохург ду, иза иштта хӀума ду иза. И зуда иштта хӀума ду иза. Декъа эмгараллица ца бац, ша цуьнгахь долуш долу хӀума, и зуда аьлча долуш долу хӀуманаш дуй, цуьнан цу гӀуллакх тӀехь кхоьллина долу хӀума, и хьоьга хийца далур долуш дерг дац. А хьуна иза ца девзича, ас къахь де дийр ду боху, хьо охьахилча, хьо и дан гӀерта, а догахь доллург хьуна ца хаьа, и чекх ца долий, и цунна лиъча, цунна лиъча хьуна лаарам дуьйцур дац, цунна лиъча и чекх ца долий, хьо цунах ца кхета, дӀахоьцу хьо гӀуллакх иштта. Цхьа агӀо, цхьа вон агӀо лелош волча. ТӀаккха вара. Я цӀийнда кхойла вон агӀо, я хӀусамнана кхойла вон агӀо. Цара агӀо дика амал васал еза кхай. Ши вон вовшах кхетча, тӀаккха балл хуьлу цигахь, вай минус ю, плюс шу вовшах кхетча. Ши минус вовшах, плюс вовшах. Ладно, дядя. На ши вовшах кхетча, на цо арцан, яла, кхетар, и ца хаво, да. Умар бин Хаттаб лирита. Цик чекх ца до, цик чекх доли. Вон хӀуман уллехь дика хӀума хилчахьана цо вочух дика хӀума дало, дало. Дияс-я дац. Эхарт нах ца. Эхарт деш. Цу юкъара. И цундела иза мишта доьду вай хьахийначу тӀера? Ара ца дахар. Шинна агӀоно, шайна юкъахь дерг ара ца даьхчахьана, хьуна хӀун хьехарш дан, мичахь хӀун дан деза хаам ца хаьа цу арарчахь. Амма ара а дохуш, и чохь дерг дийца а дуьйций, тӀаккха до цуьнан, цу зудчун нана елахь, йиша елахь, доттагӀа елахь, деш долу хьехарш тӀаккха дӀадолуш, хӀокхо ара доху. ХӀума хилла а доцуш, деккъа. Иштта вуьшта бохуш деш долу меттигаш хир-м ю, да, уьш кӀезиг хуьлуш, шаьш терго мичахь еза ца хууш, шаьш муха дан деза ца хууш, да, тӀех ма, иштта тӀех долуш я нислур ду. Вуьшта хаа ма ца хаьа царна, хьан чохь доллург а ахь. ДӀа а дийцина, и хьехарш дан хьайн меттиг ца баьккхича. Оцу хьаьжа ца хьалхуш нах хӀинца. Го бац хӀинца вай, вайнахана юкъа лелаш дерг хӀун ду? Оцу хӀуманаш, цхьа иштта хӀуманаш ахь кегадо, ахь цхьа кегаде цхьа хӀуманаш леладо, цхьа гонахча цхьа хӀуманаш лела ма ца дой. Кхетий ахь хӀинца, масала, хьан чохь хьай цхьа нисдан ваьлча, масала, бац хӀинца хӀума. ГӀо ма дац, хьан къомах берш хуьлу, тӀаккха кхин берш хуьлу, цара юьйш цхьа хӀума. Кхетий ахь? Аш боху, и цхьа хӀуманаш лардан гӀерта, хьоьга дац. Вай доцу хӀуманаш ларвеш, со гина. Масала, хилла кхаьчна долу хӀума кхетий ахь? Соьга хӀинца аьлла ду иза дац, вай дац иза. Дуккха уьш нах иштта цхьаъ волуш, гергара молуш хина тӀе уьш. Хьой, Ӏамсой цӀе йоккхуш, шу доцург иштта хӀуманаш лелош, хеза а вац, цхьаммо хеттачу, цхьаммо айдаллахуш, мичахь а, иштта и хала хуьлу хӀинца вайна, хьо хьайца, цундела цхьана хьашта, я сия хьайца. Чу цхьана ас метте ваха ца даьлла. Масала, боху, хьай чохь хьайца. Цхьана ара валас, дехьа валас, сехьа валас, цхьана дӀа валас. Цхьа ши меттиг юкъа са дехьа сехьа цхьа шиъ уьш кхин со ас. ХӀунда аьлча, дӀа ахь цхьа хӀуманаш дуьйцуш хӀума хуьлу тӀаккха, вон ахь цхьаммо жоп ца дала. Кхин дерг а лардо, яр ца лар, тӀаккха вон ло иштта. Хаза боху хьуна иза хьайн, тӀаккха цхьа а дӀа хьа ца вочу Ӏайша ма ца хуьлу хьан? Иштта ца вай, соьга масала сайга аьлла ду хьан иза. Хьо йо, цӀе еха, шу доцуш, я хӀума лелош, масала, гергара муьлхха дегӀа сан бойш бит бит белш, аш бен хӀумаш лело олуш, хеза дац хьуна. Чохь дерг хуьлу, кхин дерг хуьлу, цхьа аьлла хуьлу, машина хуьлу, кхин дерг хуьлу, цхьа бес-бес хӀумаш ду, хьо юкъа лелаш хӀинца. Гонахь массара а хӀинца, вайчара хӀинца. Вай дӀадевлла хӀинца цхьатта хӀуманаш лар ца дой, цхьаммо иза ду чӀогӀа хаза. Гонахь ца леладо, хьо цара жоп луш, вайн дац, ткъа тӀехьа долий тӀаккха иза. ТӀаккха хьуна юкъаметтиг лелае, тӀаккха аьттаг мо ду хьуна, и хӀуманаш цхьа. Меттиг ларъян хууш, кхидерг хаза масал деза, нах кӀезиг бу. Нах кӀезиг бу. ДӀахӀиттина тӀаккха уржа дуьйцуш хуьлу. ТӀаккха вер иза. ТӀаккха суна сайна а ма хаьа, сайн хьал муха ду. ТӀаккха со сайн хьал царна иртал, оццул тиша ду бохуш, лелаш ву, тӀаккха хӀун ду, кхин, тӀаккха нехан кхин гӀурт кхин бош берш, цара тӀаккха. Кхеча яр вайн, ткъа сан цара, цхьа муха кхета веза цара суна. Хала ду иза цхьа. Цхьанна а олуш, ша кху междиге а олуш, со а деш. дӀавахийта, саг иштта ву, суна ца вайчара, хӀинца масала, хӀинца. ХӀинца гӀиллакх оцу долу хӀума. Иштта ерш дина царна цхьа бакъ болуш хӀума дац. Цхьа ерш лела уьш дац болуш, тӀаккха цхьа ерш нах болу. Я уьш дац, я уьш ца, иштта мегаш ду, иштта мегаш ду болуш. ТӀаккха хӀума тохаьрча, тӀаккха дийцинарг тӀаккха. Хьайн къоман гӀиллакх, хьайн дин дуьхьал дац, лела хьуна, хьуна гӀиллакх, хьайн къоман лела тӀехь ма дуй даже. Хьайн къоман гӀиллакх хьо ларош вацара, муха дара Аллахьан тийшалла дан вала мегаш дац дара кхин. Дарий? Самое атта гу ду кхана. Со мукъа ву. Со мукъа ву, иштта дара. Ас эрла ву. Нохчи бу. Нах боху, нах цхьа кхиберш боху, нацер. Цаьрган чему это, да? Бовница деш чему. Чу туьхтесан. Это не желтый. Иштта дера. Цундела. А жайн хир долуш дера, иштта билгалдохур долуш. Масийтта. Жайн хир долуш. Иштта. Юкъ меттиг доьзал кхиъ бан муйза хӀумаш ду. Иштта. Вай кхузахь хир долуш ду. Телеграм чохь. Телеграм чохь. Телеграм чуй? ТӀаккха хӀинца хӀинца оцу Ӏеламстага делла долу хаттар иштта, доьзал муха кхио веза аьлла. Доьзал вуй хьан аьлла, хеттий вуй аьлча, хьан дӀависина хьо аьлла бохуш долу цигахь. ТӀаккха цу юкъа догӀуш ду, кхира мел ду хӀуманаш иштта дуй. И дакъа балла хьуна довза а девза кечо. Масалин, чу верза, чу верза, ламаз, аьлла долу, дӀа ца вогӀу аьлла. ТӀехула со. Цхьа а вон хилча. Вон хилча тӀе тӀаккха хьо тӀевисна. А вон хӀунда хилийта нах догӀу хьан дерг. Хьо мичахь вара? Вон а вон хӀунда хьажийна, бакъбелла Ӏаж эцна хьуна веана? ЦӀена Ӏаж. ЦӀена бу, цӀена бу, цӀена бац. Ха, ха, дис. Довза дис. Ха, дис, довза дис, тӀаккха. Мича, мича, масала, хаза. Ас вуьшта ба, довза дезар тӀе лаьлча, довза лой ца лой баха, довза, довза лой. Ца хаарна цу дела амайла, ца хаарна тӀера ду уьш, иза вай амайла. Со хьайна, со гӀарс ла бен, со дукхо бен. Повезло, гӀарс ла. Я бахбала, Ӏаж бас кхаьчна. Хьарам, бахбала боцу, чарх тӀе, довш са хьамал. Иштта виза? Не, довза меттиг шун бун. А? Довза. Галдаьлла куду хьан, масала, меттиг ши кхо яц, бас. Галдаьлла, инца масала, инца кхузахь. Вайн юкъа, вазмире куду хьо, масала, цара хӀокху дараьча, хьо ара оле, дехьа сия ваьлча и ши аман, хьо ца ло нах. Хьо дӀа а вуьйда, а дехьа сия хӀокху харцдаш дуьйцу. Ала, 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 и сан бе, хьо бац. Йож мел дика нах бу, а. Во, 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 тӀаккха хӀун тӀаккха, хьан хьан гуш дайбе, хӀун тӀаккха, лела ца лела, шершка ара оле, къамелаш дешиш. ТӀаккха хӀун хьан гуш бакан дика адам ду ял хир, дехьа сия хӀотте, дехьа сия вуьйда хьо, вунах чаьрга отте хьайдиг да, хьан отте те хӀун да, хьан, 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 хьан. Ца довза ду, эш бийца. Эс хьайн хатта деза. Эс ларца деза, и ларца до, луха гӀо хуьлу. Иштта хьуьлу дийца дуьйцу и харц а, хьуна и Харц дийца мега. Харц, хьуна тешамаш, хьуна тешамаш до, дика ду, дика ду, вуьшта ду. А вуьшта боккъала а хьуна дика меттиг караийна хьан, цхьа дагӀеш волуш, и цхьа кӀура а дуьйцу. И хьуна дика хьуна цхьа карийна меттиг юй, хьайн дика хеташ. Хьуна, хьан дӀа ван цхьа хьуна, хьуна цхьа. Хьуна ца оьшу хьуна цига гӀерта. Цхьа а суна, цхьа. Иштта цхьа хьуна яхьдин хьалха цхьа хьуна цхьа аьлла, цхьа Ӏовраллаш дара хой, хӀинца воккхаш, яхьа ца кхуьу, цхьа хьуна, цхьа хьуна яхьдин цхьа, речки, цхьа гини, цхьа пал буьйцу, цхьа хьай, цхьа дара хой. Иштта духа а дохий. Аха, цхьа оле, цхьа бутта, цхьа пайда болчу. Иштта, на, и аманат ху, из нийсо йира ца хаьа. Харцдаш дуьйцу хьуна, е дийца ца дийша, гӀуллакх долччохьа, саг цхьа иштта, адамаш мел ахьа дика ду аьлла хетий, аша вовшах а сихо, барт базар а. А вуьда, вуьда, е, е, ца, суна, а ца сага ца беза хӀуз. А ца, хьуна, ца уьш хьуна, бакъала ца. Хуьлуш хьуна, хийла саг суна ца аса. Кхузахь нисделла суна иза хилла сагӀинца яла, чу яла яхна, со ваччунца. Диккин цхьа гӀуллакх хилла, барт хилла мегар кхара аьлча, цу юкъа цхьа юкъа эхна, къур буьйцу цо. Аьлча, аьлча, хила меттиг бохош нисло. И харцдеш йолуш нисло. Вай наха аманат вара ца до. Хила нисло, дийа, сийа, массара кхеттича. Ва, яр сан дика адам да, да, ца. Ю, цу тӀа хьаяьлча, гучу долу хӀума аха. Харцдеш дийцини. И дерриге долуш ду. А, цигахь ю. Иза а мухӀуш ду, иза а мухӀуш ду. Юха, и вай аьлла ца довзар. Эр ду. Харцдерг дийцар ца ву. Ци харцдерг дийцар ца дийцар, хӀунда уьш ца хӀу, хӀунда девзачу нийса. ХӀунда аьлча хӀунда довзара, ахьа нахе хетта дезаш дац. Хьо хетта хууш хилча, вай юкъахь и харцдерг дуьйцу, нахе хетта дезаш дац. Ткъа суна муха довзу цо, масала? И агӀо йовш яц, и агӀо йовза дац, и агӀо йовшчуьра хатта ца деза. И бакъолчу коьртан ду иза, кегийчарна иза. Аца тӀера ма йоӀарий агӀо дукхох, цу динаца болчаьрца болу хӀуманна дог дац. Муха динаца ву, веха маж юкъахь дерг ву, олий, замур я дӀакхаьчча, боккха балда волуш. ТӀаккха цундела цуьнан, валлахӀи, суна дукха меттига цу доьзалшкахь хуьлуш долу арзанаш тӀера дӀасакъаьстина, дӀасакъастар, собаре чекхболу гӀаьрчера хуьлуш долу. Динехь ву аьлла, веанера ша, молха иштта къаьллина бохуш, цецбуьйш. Кхин динаца вара аьлла, кхин тешам бохуш бацара шен. ТӀаккха хӀокхахь хилларг динаца ву иза аьлла, цхьа хьесап дина-кх, цу цхьа анализ дина-кх, ша динарг и анализ нийса ца. Хетий? Иза ду хӀокхахь, ахь юкъахь вохьуш хенахь, ас хӀиттина, ас хаьттира бохуш ерг, ахь и анализ нийса ца йина, и хаттарца йина анализ нийса ца йина. И нахаца юкъа меттиг муха йолуш ю, и ма дуй чохь, и цу адамо нахаца юкъа муха лелийна меттиг, муха йойуш ю нахаца юкъа меттиг лелийна, муха хошца хуьлу, дийя, сийя, дешча. И меттиг элира чӀогӀа коьрта, и цунна лардан дезаш. Иза чӀогӀа дика ю, нахаца адам муха ю. Иза чӀогӀа хьажа веза, иза и дагадогӀу суна. Амма цига а гаръяьккхаш волуш вуй со цхьаьна, теллевача. Матташ лелош вуй со. Йиш ю аьлчам, йиш яцам, халкъ ду. А коьрта хетам ца хета. Хьо нийса лардан а хиъна, нийса тӀекхиа болба а хиъна, хьо тӀекхиа гӀоьртича, хьо тӀекхиалур воцуш къайла а дахана аьлча, хьан цхьа карх ца даьлла, цхьа чеккхийна кхаччалц дӀавахар карх ца даьлла, дисна эр дара вай, амма хьо тӀе ца кхиалуш дисна ала ду. Муха кхин веза? Жималлех дуьйна, жималлех дуьйна хуьлуш хуьлу. Масала, йоӀ агӀо а йийца, кӀентан агӀо а йийца. ЙоӀ агӀо йийцахь, масала, бага тухуш ю яц. Иза хьайга хотту. Хатта ван дийца иза. Нахе, меттиг хилча нахе сюда. Хьадис дац, сай хьекъал балмаз, хьадис хьадохучу хенахь, и хьадис передавать, да, дӀаховдочу хенахь, кхухьаш хилла, куьч-куьч хилийта, мисаг вуй, хьайн и йоӀ, лиънца, хатта луш вуй хьажа, валла, ас сайн цхьа оцу буьту-буьту са вац, цунца даже хатта ца хетта. Примерно, ас цунца дика цӀе йоккхуш волу саг вуй, дика цӀе йоккхуш волу. Цхьа нахана юкъа цӀена йолуш волу, нийса бакъонна тӀехь волу. Цунна ахь цхьа туьйшалла дерг долуш, бакъахь саг ваха вуй цигахь олуш дуй. Цунна тӀекхуьйдуш тӀаккха. Церан болу цунна. Хьажал. Ша и хаттар кеп яц, иза ца хуьлу. Ша хаттар кеп юй, иза ца гӀо нийслуьйла. Иштта хьенех-минех захало дар, захало дар, кхо ден цхьана хьенехо муха кӀант ву иза. Захало дар цхьана хьенех йоӀе муха йоӀе, хӀа, вон олий ма дац. Юкъа, барт вон, со бахьана, юха со дӀакхачий. Хьалха чунах лаьцна коч ду хьоьга, хьенехо бахар, вон йоӀ ю, аьлла, хьадахар, суна ца оьшу. ТӀаккха кхин тӀе вайн юкъахь болу харц кхетам, муха захало юкъахь аьппаш бита мегаш ду. Аса гӀурт юкъахь, ахь хаттар муха до иштта. Ша до динехь долчун тӀе. Жимма тӀехь тӀе до вай, вайн юкъахь и лела ша лело хуучара шен нийса ма леладо иза. Лело хуучара хӀинца до зударш, баккхий зударш, захало кховдо, шайн захало кховдо лиъна йолчу йоӀан таллам беш, лелош хилларг дуьйцу вайн, хьалха зударш муха лелош. Цхьа захало, цхьа захало дар дац, цхьаьнгге цхьа ма хоттуш дац. Хьошалла тӀехь долушехь чу дизнера, хьошалла дан меттиг хир барий, чу богӀий, хьовса, кузан кӀелла, хӀунахь динчи, цӀаналла хаа лаьа хьуна, цӀаналлий шен меттигаш ю хьош, тӀаккха хьош да, ларам, кхидерг хаа лаьа хьуна, хӀинца гур ду хьуна, муха хьовза йоӀ чохь, я и шен телефон чохь Ӏаш ю, нана ю хьуна хьалхара хӀетта лелаш ерг, я да ву хьуна чай дуттуш верг. ТӀаккха иштта да. ХӀокху хьакъоша да. ХӀокхарна а ца хаьа, уьш баьхкинарш, йоӀ хьайна хила беза, хилахь, захало хилахь, марзхой буй. Иштта хилла и толлуш. Хьажал а цунна тӀе хӀинца хьан лаша дагадеъна, дин агӀо йистича, хӀун дира догӀа ИбрахӀим-пайхамар? Со хьан марда ву, шу хьал де муха ду, тӀаккха вакъо хито ма мигар, мовкъа кеп. Андре чо, дика, со пайхамар волу, ИбрахӀим-пайхамар, хьан марда вон аьлла, хьан йоккха хила ма магар, цхьа хиттош кеп. ХӀара мила ву ца хаьа, важа мила ю ца хаьа. Хьал де муха ду шу, иштта, иштта ду. НеӀ са хийца ала. ХӀетте хьан мила ву хаийча-м цхьа кеп хӀитто ма деза хьуна. Иштта хӀитто и нах кеп. Цундела захало дар дацар дац. Хьажа хьайнех. Валх. Хьайнех ву я захало кховдийнарг ву. ТӀаккха хьайнех. Мишахь болхахь ву иза? Стройкехь ву. Мила ву цуьнан балхахь? Мансур ву, Ӏусман ву. Мансуре зӀене вала. Мансур, муха ду, хӀара ду? ХӀун до аша? Ролтан хьан кечйо аша, я хьан йохьуш ю? Шен-шен кад бохьуш. Юха и бад бой цхьана юьстах волий, бу аша иза, я, я гар ю шуна олий, юкъахь хуьлу шу иза, я. ХӀетте хьуна декъ со захало кховдийнера, и муха ву хьажа гӀертара со, тӀаккха дика ву хьуна. ТӀаккха хетта ца гуш, дика ву хаьа, хаьа мегар ду хьуна. Иштта дерг хьоьга эр дац. А олуш хилла хьайна арзор дуьйцуш йолу, и дика агӀо йолуш, ша хӀуьттаренна ву агӀонаш ма ву, ай дан ма ду, и кхин боккха лазар ма бу, хийла дикачу агӀонна ву агӀо туьйша ма ду, шен цхьа гамон, шен цхьа хӀуьттаренна, шен цхьа юкъ, галъйолу юкъ меттигаш тӀера. Цундела хьо нийса ца хьажар хуьлу юха, и хьовза шадерг мишта дуьйцу, и ца хаар тӀе нийса уьш, ца довзар тӀе дийца. Хьо хьажа, хьо нийса хьажа везаш. А динца ву вац хьажа хьесапа дац, ахь цуьнан маж юй, цуьнан хьиджаб дуй, цуьнан Ӏаьржа духар дуй, цуьнан шуьйра духар дуй. Дац, уьш дерриге а дац хьо хьажа везаш. Динца йолу агӀо, и иштта да. И цу нахаца йолу юкъаметтигаш, и гӀиллакхаш, и лулахош, иштта да. Ша хьажар ахь кеп. Нийса лелийчарний тӀе ца кхиалуш. Цхьа суна хила йиш юй аьлча. Амма халам хир ду иза. ТӀе ца кхиавелира ала, чӀогӀа халам хир ду. Хьажа цуьнан шен, цхьа, хӀума билггал адам довза агӀонаш ю цуьнан. Билггал адам довза агӀонаш ю цуьнан. ХӀинца ас хӀокху чохь кегийчаьрга олуш дерг. Дарсехь. Хийлаза ас цаьрга олуш дерг, и до цхьа ас диний, ца диний, харц дерг дийцар. Ва и тоьшалла ду цуьнан, хӀинца лелош долчуьнца ду, и тоьшалла ду цуьнан воккхаллаш деш дерг. А цу хӀуманашка хьажа везаш ву. Ва и ша верг а и жималлехь дуьйна иштта да. Ду иза. ХӀа, и дӀахуьлуш ду, ас цундела хӀинца цаьрга дуьйцучу хенахь, хӀа, дуьйцуш дерг. Хьо Кхана шаьш даккхий ма хиллехь, шайна юкъахь доцу аьппаш буьтуш вай хьенех хир бохуш хир ма ву хьо шайна юкъахь. Олий, цу агӀор дуьйцу ас, и ма де и хӀума олий. Кхин а хьажа везаш и ду, и хьуна, И муха хуур ду суна хатта дезаш ма хуьлу бохуш дерг, хатта дезаш дац, довза дезаш ду, муха дара шу ишколехь долчу хенахь, хӀун леладора аша? Харца лела, амма аьппаш, я до цхьа пайда боцурш цхьа суна бага тохар, йоӀ агӀо ялахь, дов даьллачохь, ишколехь цхьана дов ца долуш цхьаъ вукхун коча ца йогӀуш, ма ца нисло йоӀаш бу къахьа цхьа. Ма иштта нисделлачохь. Иза суна дагадогӀу. Йоккхачу зудчо санна, цхьа йоӀ. Коьрте ца долу суна иза хӀинца. Коьрте. Со ишколе а волуш, цхьа со мосо, цхьа со гуттар а кегий долуш хенахь. Тхол а цхьа ши класс лахара йи йоӀ, цхьаьна хьабош болу, цхьана шинний дов даьлча, оцу вукхо, вуно, йоккха зудчо санна, цхьа къена бага етташ вукхунна, хьан нана иштта, хьан ден-нана иштта, хьан ненан-нана иштта. И адам хӀинца, кхин и адам хийцаделли, со хьоьжур вацара. Хийцаделла хила мега хьуна, ас эр а дацара. Масала, соьга цхьамма хоттарий, иштта, иштта аьлча, аса-м хьехар дийр дацара, цига кховда эр дара. Суна цигахь хезна йолу багехь, цул тӀаьхьа суна хьайтара, и адам суна гина а дац, я и хийцаделла хила а там бу, иман чу деана хила а там бу. Цуьнан бага, цуьнан тӀаьхьа йолу бага йолуш. Кхетий хьо, иштта долу хӀуманаш ца хуьлуш, ца хуьлу. Хьо къахьега дезаш хуьлу цигахь, хьуна хан йира цигахь, оцу хӀуманаш тӀекхиа дика ладогӀа, ишколехь муха хилла, балха тӀехь муха хилла, лулахошца муха ду, арахь дов, дӀа, схьа, несаца кертара, шен несаца а, масала. Шен несаца а, шен несаца а, бахко, шен несаца а бага тухуш елахь, и лартӀахь дац. Несе бага етта езаш яра. И ма яц, масала, цу несхеннара я цу жим я цхьа шераш йоккха йолу. И ма яц, чохь марнана елахь хӀетте. Марнанас хьастам дезаш, хӀора яц бага етта. А бага етташ елахь, хӀа, тӀаккха цхьа кхин сигнал ю цигахь. ХӀа, хӀокхахь бага дика яц, дукха. Кхин сигнал ю цигахь. Хьуна нийса кхета везаш, хьуна нийса довза дезаш, тӀекхиа агӀор чӀогӀа дукха некъаш ду цуьнан. Амма и дерриге мишта доьду, хьуна хьажа ца хаьара доьду. Хьо хьажа ца веза хӀуманашка хьожу, хьажа веза хӀуманна хьожуш хенахь нийса ца хьожу, хьайна бакъдерг гучудер долчу агӀор ца хьожу хьо, я хьайна бакъдерг къайла хьур долчу агӀор хьожу. Зало дар муха кӀант хьуна дика хӀун де? Зало дар муха йоӀ ю? Дика йоӀ ю, цул деши йоӀ ю, цул дика я яц. Хетта ца оьшу. Иштта бен жоп, ахь кхин лардан ца оьшу. Кхин муха далар я нижархо? Вайна юкъахь хӀетта. Вайна юкъахь цхьа жимма хьайнехьа зало дохийна, гунахь дина тхо вийцина, хӀара дийцина, боккъам, вара дайшка дӀагойтуш. Цхьа ворхӀ чкъор тӀаьхьа ца боху тӀом ма хуьлу. Цхьа ас тӀом юкъа бакъ ца лууш, нах, дера чӀогӀа дика нах бу, лула дӀаяьлча доккха ма ду, дара оле. Вон мел хуьлу дика ма юьйцу. Делан къинхетам бара, гена мел го да, нах тар вай оле. Дика тешалла дӀайгур яра теша. Ахь цундела хьо хьажа нийса ца хьажар, хаттар нийса ца хоттадар ву. ХӀинца и лело хууш долу наха лелош ду уьш. ХӀинца-м чӀогӀа кӀезиг хир ду уьш, цхьана хенахь вай наха чӀогӀа ларам ду. Цхьана хенахь чӀогӀа хиъна уьш. Наха дуьйцу доккха Ӏилма долуш ма ду. Ша кепара Ӏилма ду. ЧӀогӀа ду. Ӏилма ма ду, хӀинца Ӏилма. ХӀинца баккхийчара цхьа хӀума яздина, хьехар ду, муха ду, чу вер ду, дуьйцу, цхьа а дуьйцуш хаза дац. ХӀинца юург я хаий цуьнан. Юург я хаий цуьнан. ХӀинца иштта аьлча, цхьа вайн маьрша чу догӀуш хила йиш йолуш долу ду-кх иза. Вайн нохчанна ац гӀурт юкъахь. ХьадогӀуш хилар тера вай массо а ма дай вай дуьйцуш, цхьа нах ма бац вай дуьйцуш, вай хьолаш ма дай уьш. ЙоӀан юург я ца хаьа, цхьа 20 шаре а яьлла, 13 шарел дехьа а яьлла. ЙоӀан юург я ца хаьа, сан йишан юург я ца хаьа, я сан йоӀан юург я ца хаьа аьлла, цхьа кхин я хӀе дац иштта цхьа. Юкъа муха кхин дӀа дага ца догӀу. Меттехь дӀа ду, хӀара хӀинца зуда яц боху ду иза. Цуьнан и зуда яц. Амма мегар Ӏемар дар иза-м, хӀинца интернет ю. Ӏемар дар. Со бер кхио гӀерташ ма вац. КӀантан. Зуда яло гӀерташ ву со. Зуда яло гӀерташ ву. Айн соьга бер кхиа де бахьа, со ска ягӀош. Окхуьнан яа муха яа еза, муха яа еза. Ам, цу тӀера дӀа доьду иза. ХӀинца ахь, суна мегар ду, олий, масала, доккха гӀалатхонаш хуьлуш. Муха хуьлу гӀалатхонаш аьлча, кӀентан дас дийр ду, деза къамел, вукхо дийр ду, О, кхин йоӀ санна лело ю, Ӏама йийр ю, къахь де дийр ду. ДӀа ма яхана иштта. Ара хӀун ю ахь йинарг, ара? Цхьа чам бохуш, цхьа жима чам бан ца мега, хьажа ца мега, олий бакъ ду. Чохь цхьа варз вахана, я бусалба ша, тӀаккха вохо кхин шозза хьан дуьхьал туху, тӀаккха ялийта хьайн цӀа олий хьан хьажа. Вай аш кхин вара ю ца аьллера, хӀара важа ца хаьа ала ца аьллера, а, цо бага туьйхира. Бага мича тӀера тоьхна? До, ахь, ай, тӀелаьцна болу гӀуртан тӀера. Хьо чекх а ца ваьлла, ахь дӀатоьхна йолчу багана дуьхьал ма тоьхна. Ну, цо вайн муьйса тоьхна ца боху, цига бехказло луш ца боху. Делахь а, хӀокхуьнан хаа ма дезара, и ша бага тохар тӀе а ша вер вуй, цунах ша чекхваллур вац и. Хьуна хаа дезара, ша ялош дерг хӀинца соска яла дийш бер дуй, ша ялош дерг зуда яц и шен кӀантана ялош елахь, я шена ялош елахь, цуьнан и хаа дезара. А, и дерриге ца дуьйцу, тӀаьхьалонаш ца юьйцу, балдацар иза. Я Ӏемар, Ӏама, Ӏемар ю дера, Ӏама ца Ӏемаш ма дац. Амма и Ӏаммалца собарца хьо чекхвер вуй, и ду доккха хаттар. Хьо ца кхоьллуш чекхдолий иза, хьан чу юьззина чохь чуьрнаш бу, церан цхьа маӀа ца Ӏуттуш дуьтур дац. ТӀаккха и цул тӀаьхьа Ӏама, Ӏама тӀехдаьлча ма ца дуьту иза тӀаккха. ДӀа уьш беш ма хуьлу, цара юха мел кӀела ма хӀуьтту. Лаам я хууш яцара хьо йогӀуш хенахь, аса Ӏамийна ю хьо, оха Ӏамийна ю хьо, бохуш. Юха тӀе туьйхуш ма ца юьту. Догахь дина долу гӀала цхьа 10 шо даьлча бали долу дӀасакъаьстича а нисло тӀаккха. ХӀара дех дӀаду уьш, чӀогӀа вовшийн зӀе йолуш хӀуманаш ду уьш. Амма цу тӀера дуьйш долуш цхьана хӀуманга, цу хӀуманга цкъа а адам ца хьожу, цуьнан бух мичахь. Даиман хьожуш хенахь, хӀокхахь хиллачуьнга хьожу, бага туьйхира цо. Амма бага хӀун динчун тоьхна цо? До шена Ӏоттарийча. А Ӏоттар хӀун дина ахь? Ло цо нийса дина. А нийса, цо и цуьнан ца хаий, цуьнан дан ца хаий, хууш ша ялийна яцара ахь, ас сан йоӀ санна лелор ю ахь. Яра тӀаккха чекх хӀунда ца ваьлла хьо? Я Ӏад хӀунда ца Ӏара хьайна, хууш ерг хӀунда ца ялйора ахь? Хьайн хьал хӀунда ца довзара хьуна? Вукху агӀора цу йоӀ, цӀерачеран агӀора, шайн йоӀ, шайн хенахь Ӏама хӀунда ца йора, Ӏамийна яцахь тӀаккха. Ӏаммалц цхьаъ дан дезарх, хаа дезарх, и юьгуш хенахь ма-хиллара, къамел хир дац и дӀакхаьччул. Иштта, дех, чӀогӀа вовшийн зӀе йолуш хӀуманаш хуьлу уьш. Дерриге иза ма ша цхьа ишкол ю. И дерриге тӀаккха довзарх гӀоьртина хуьлу. Ца довзарна тӀера дӀахуьлу и дерриге хуьлуш йолу гӀалатлонаш, и гӀалатло йоьзча а нахана, и мичара йоьзна ю цуьнан бухана тӀекхиа хаа ца хууш. И муьлхачу бух тӀера схьадан дезаш ду цуьнан хьесап а довза а ца девзаш, иштта дӀахуьлу и тӀек-тӀекъал и гӀалатлонаш. Цундела, муьлхачу агӀор хьовзийча, цу хӀуманна некъаш ду, иза ша кхиаман я кхиор ишкол ю, тӀекхиавала некъаш ду цуьнан. Амма уьш лар ца дича, и тӀаьхьенаш бале ца юьсу. И кхидӀа тӀаьхьенаш хуьлуш дерг, и дерриге хӀокху доза дуьххьара ахь дан дезарг ца дина, Анзорс аьллачун тӀера дӀадахара вай. И дан дезаш дерг хьалххе ца дарна тӀера хуьлу иза. Хьалххе ца дарна тӀера. А хьалххе дар некъ дуй аьлча, чӀогӀа ду некъаш. И некъаш цхьа къайленаш яц, уьш вайна юкъахь лелла, вай баккхий зударшка хууш, цара чӀогӀа лардеш, лелийна долу некъаш а ду. Иштта цу кепара дин агӀора, некъаш цу кепара лардарна бахаш а цхьаьна вайна кара а ду цунах. Дин агӀора, элира вай деш долу хьесапаш, хийла кӀант зуда ялайо, чӀениг къевлина лелаш чӀогӀа ю олий. Важа хьакхаьчча, ламаз деш а ца хуьлу. Ламаз етта а етташ дайта дезаш хуьлу. И чӀениг Ӏийхеш къевлина. Вай ву аьлла, яхана, важа дӀакхаьчча, иштта хьал. Етта а етташ ламаз. Цундела, хӀокху тӀаьхьарчу хенахь мича тӀедогӀуш ду хьал, хӀинццалц и боккъал дуй хаьий хьуна хийла хуьлуш долу арзанаш. Валлахи, ламазан ша самаваьлча лета иш яхьа. Ӏилма долуш ву аьлла. Яхнера, а ша ламазан самаваьккхича лета иш яхьа. Ламазан самаваьккхича, а сам ца ваьккхича шена къа ду бах ша, сам ца ваккха йиш юй и шен бохуш, валлахи, бу зударий аьлла. И шех летташ хилча, и дов ша дерг хуьлуш хилча, и ца воккхуш Ӏа къайша ю ша цо и дой шена хууш хилча бохуш. А иза и Ӏилма долчуьнга аьлла ю, яхча хуьлуш дерг ду иза. И муха нисделла? Яппарш тӀехула реза волчу, оцу лета лечу ламаз замехкан боху. Валлахи, цхьана элар бахарш доцуша, цхьа хьан буьттуш аьрса бу бацам, амма иштта дин арзанаш, иштта сайга дин арзанаш. ХӀун дуьйцу, иштта хастар, дуьйцаш ма ца хуьлу. Цхьа маьӀна дац. Оза ца войш, ца маьӀна дац. Дала, Дала, Цу шерке парсаман, иштта стаг валар, иза Делера цхьа, иштта цхьа бахьанаш долуш, хили нисдалиш йолуш дуй иза. Аса оццул юха башхо хӀара зуда ши ламазан сама а йолуш, кхунна сагатдеш, хӀара самавоьхуш, цхьа дика адам иштта тӀехьаьжча бац. Долуш гохьо хӀара оццул иза боьху цхьа тамашийна стаг. Зерра агӀон шам йолу цу юкъе, вуьшта цхьана бахьане тӀера агӀон. Вукхал, вукху ойхал мехон та. Иштта, вуьшта хеза дац, сон ламазан самаваьхна. Валлахи. Иза стаг хила ву. Ӏилма мега иштта Ӏилма доцурна къесхал веза, ойхал мега. А, цу тӀе Ӏилма долуш мо? Ца хуьлу, мел хо, бохуш долу. И динац волчуьнца дагӀло, динац ерг яллош аьлла долу. И кхетам бац, хӀинца аца тӀера цхьа ирча дог долуш агӀо ерзайолу долу. Иза артахьай къош нислуша, цхьа кхин динац вара аьлла Ӏехалур яцара. Кхин ийманнац ю аьлла ялур яцара. Бохуш долу хьал дац, и агӀо хахкаелла йолаелла вайн чу. И салаш чу хахкаеллачул тӀаьхьа уьш цо гуттар а гӀуртахь бийр бу тӀаккха. ХӀинца и хадош болу мах а, и нийса дуста а ца дустий, йоӀ агӀо цо душ делахь, цо кӀант агӀо цо душ делахь, цо нийса дуста а ца дустий, шайн дагахь и динац ву иза олий, хьесап дой, да дой иза агӀо, цигахь боккха гӀурт карабой, хӀа, динац верг-м, и иштта къаьхьа де хуьлу моттар цигахь и аьтта яхьа дац. ХӀинца ахь цхьана йоӀан, цхьана зудчун и нисделча, я цхьана кӀантан и нисделча, и цхьаъ ма вац. Цуьнан берриге го цо ас тӀе ма бац. Аллах, Дела, дика вевза суна, и йовлакхаш кхаьччина, и хьиджабаш дехна, и никъабаш дехна, суна дика вевза, суна гина, со чекхваьлла. ХӀокху вуьшта берриге го ас кхетам тӀе ма бац. ЙоӀ агӀоно иштта шен берриге го цу тӀе ма бац. Хьан дин яхьа, хьан дин. Ачче ламаз, марха долуш хилча хьайна тоьаш ву, иштта верг. Воли волуш ву, къаркъа молуш верг. Кхин воли волуш меттиг ша хуьлу, воли. Вола волуш хир а ма ду, ламаз хьалхалаттина кхетчул. Бакъдерг деза. Ламаз хьалхалаттина кхетчул саг ву, ламаз хьалхалаттина, и бакъ луш де. Я, да, ойла инзар хӀума ду и. Ху йиш йолуш ду цига, жинаш царна, балкон цига, хӀун цига. Аслан, ма ала. Потом, иза бакъ уже толком душим, там, Жина, жина цецдийр. Ну, ещё как-то. Вайн юкъе хуьлуш ма ца, яппарш. Тот цхьана Ӏаш, чӀогӀа хала. Бетон. Ӏарби. Ӏарби, ламаз, дийцина, дийцина, ала, ци. Йо, тӀаьхьа шу. Хила, нисбан дара. Уьйгӏаз вар кхерабина дац, масала, не ламаза гӀадаш, Ӏуьйра ма хуьлу, ва самарсаш. А наоборот, хьан ца туьйсу, уьйгӀаз вар хьалатта кхочуш. Масала, дийца дац, аса, цу агӀор. Со нийса кхечаре, и хоттуш дерг, и хоттуш дерг. Ӏакъида жайна деш, саз и долу, и хоттуш дерг. И ас дуккха дуьйцуш дерг ма дара, далахьа. Дара, цо дукха дагадогӀу, хьал дуьйна са дуьйцу меттиг, цундела дика дара ма. Иштта дуьйцуш дала. Дера шуьга дийцича, ас шайн деза деза чу хьой дӀа ма дерзадо иза. Юхара. Ва шен доьзалш царна верриге хьан вогӀуш дича, тӀаккха оцу хӀуманаш И санна долу хӀуманаш, хӀоранна шен-шен агӀо йовзуьйту, хӀоранна тӀаккха шен-шен хаттар юкъадилла йиш йолуш хилча, цо и юкъаметтиг юй, и терза цо нийса дӀанисдо. Цундела иштта хуьлуш хилча, тӀаккха вай кхуза доьшур дара бохуш, вай дуьххьара дийна иштта меттиг дуьйцуш цунах дара. Что вот я, кехат хьан чу кхеча ба, кехат хьан чу хьош, хьан чу хьош. Кемаш. Чахуш, чахуш. Шорта кехат хьан кхета. Иштта хьан чу, цига Ӏуьйга дехна, кемаш хьан чу хьош. Те, те, те. Я, чу леста. Хьан хьош. ДӀадуьйш ломай. Шен дезаг. ДӀаюхкуш ба? Бакъалла, дуьйла, аьлла, дасарис, шайн деза чу. Цу зударш юкъа даьржинарг дуй хаьа, шайн дезаг хьан ца вуьйцу аша бо. Дерг ма ду дара. Гнать деш. Хьан бача, йо. Мине вайн дезаг, хьан вуьйцу. ХӀумаш къайлахуьйш санна. Ахьа, тӀаккха масала, я, им да ма ду. Кхуьй, кхуьй хьошан бу, кхуьй. Сан муха вай кхуьй аьлла цига? Иза дийцинчарна, иза шен агӀо догӀу. Хьан чу хьо? Ага, вукху агӀор дерг. ДӀа ца дуьйцу, юха. Хийла хьан ма кхетий уьш? Хьо бехк ма ву. Вай. Во. Иштта, и бахар, ас и мишта тӀера бохуш дара, хӀун дара дийцинарг, дийцинарг гуттар а мелхо. Кхин гӀуллакх ца юкъара, нис шен еза агӀо хуьлу. Царна закон гӀуда ма до, аманат лоруш бац. Цундела, Алла шаьш хьадийла. УьстагӀ тӀе хӀотта вийш хӀума ду цигахь. Иза ма хӀокху болуш бийта. Иза ши уьстагӀ тоьхна хӀинца. Аша кхуза ладоьгӀнаш буьйцу, примерно, чу бохьан даьш, Ӏадланс иштта бара ван. АгӀий, я, зуда шу ца вижи бу. Дукхача информация гар айлак. Чу бахар сон, дарса больше запись дӀайой. Мура тӀе дагга такъбо, я? И шен ца йогӀушул агӀор ма кхачна тӀе дан. Цхьа бац там дарса. Праздником, да? Иштта и дара. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хиллачун тӀера масал дара вайна иза. Иштта и дика агӀонаш, уьш воккхал яц хьан, доьзал кхоьллина, я хан яьллачул тӀаьхьа цхьаьна хила йиш йолу хӀуманаш, я хуьлуш хӀуманаш уьш хилар, хан яьллера аьлла, я воккхалле вирзинера аьлла, дӀадолуш хӀуманаш уьш ца хилар. И марзо юкъахь лаьтташ хилар, и ларйичхьана. И ларъяр агӀонаш, и вайна дӀа ма дийцара. Цул тӀаьхьа къовлуьйту الضابط الأول, хьалхара йолу бакъо. تجوز المسابقة في كل شيء مباح بلا عوض. Хьанал долу муьлхха хӀумангахь мегаш бу къовсам, юкъа хӀума йиллина ца хилчхьана. وجملته, цуьнан чулацам, أن المسابقة, и къовсам, къовсавалар, جائزة, мегаш ду, في الجملة, юкъарчу барамехь, كما سبق, вай ма дийццара, في كل شيء مباح, хьанал мел долчу хӀумангахь, ليخرج بذلك المحرم والمكروه, хьарам дерг, карахӀат дерг цу юкъара доккхуш, аьлла иза иштта. ولا تجوز في شيء من ذلك, цу агӀор долчу хӀумангахь мегаш дац иза. Хьарам долу я карахӀат долчу хӀуманна тӀехь мегаш бац и къовсавалар я къовсам бар. قال ابن قدامة аьлла, رحمه الله: فأما المسابقة بغير عوض, юкъа хӀума йиллина боцуш болу къовсам, فتجوز مطلقا من غير تقييد بشيء معين كالمسابقة. فتجوز مطلقا, и массо а агӀора мегаш бу хьуна, من غير تقييد بشيء معين, цхьа къаьстина долчу хӀуманца хоьттина а доцуш. كالمسابقة على الأقدام, бовдаш къовсалуш хилийла иза хьалха мила волу хьожуш, والسفن, я бӀаьрг-кеманаш хьокхуш, والطيور, я олхазаршца, والبغال, я бӀарзнаш тӀехь къовсабаларш, والحمير, виранаш тӀехь къовсабаларш, والفيلة, куьйнаш тӀехь къовсабаларш, والمزاريق, боьмукъаш кхоссар тӀехь къовсабаларш, وتجوز المصارعة, иштта латар тӀехь къовсабалар мегаш ду хьуна, ورفع الحجر, тӀулг, беза тӀулг, еза хӀума, я штанга, хьан хьалаойла хьош, ليعرف الأشد وغير هذا, чӀогӀа верг мила ву билгалваккхархьама, وغير هذا, иштта и доцуш, иштта цу тайпа долу хӀуманашкахь мегаш ду хьуна и къовсабаларш бахар. ويشترط لإباحة هذه المسابقات أن تكون بلا عوض. Амма цу тайпа долу и къовсамаш юкъахь и мегаш хила бехкам бу хьуна, уьш хилар بلا عوض, юкъа йиллина хӀума а йоцуш, юкъа хӀума йиллина йоцуш, и уьш балахь и къовсамаш. أما إذا كانت بعوض, амма юкъа хӀума юьллуш далахь цу тайпа долу къовсамаш, فإنه يشترط لها شروط كما سيأتي, тӀаккха тӀехь вай билгалдоккхур ма-хиллара, схьадогӀур ма-хиллара, цуьнан шен бехкамаш. Юкъа хӀума юьллуш яцахь, хьанал хӀума и хилчахьана, цу юкъахь, цу хьокъехь къовсавалар мегаш ду хьанал хӀума хилчахьана. КарахӀат долу хӀума и далахь, хьарам долу хӀума и далахь мегаш дац, юкъа хӀума юьллуш хилча а, ца хилча а. Амма юкъа хӀума юьллуш яцахь долу къовсавалар, иза мегаш ду хьанал хӀума и хилчахьана. Амма юкъа хӀума юьллуш юй, тӀаккха цуьнан шен бехкамаш ду. Хьанал хӀума и далахь а, цуьнан бехкамаш ду, муьлхачу хьанал долчу хӀумангахь мега и къовсавалар. وقد قسم شيخنا حفظه الله المسابقة من حيث العوض إلى ثلاثة أقسام. Вай шайхо, воккхо шайх Вахьид вуьйцург, декъна и къовсавалар, юкъа хӀума йиллар агӀор дийцича, إلى ثلاثة أقسام, кхаа декъе декъна цо уьш. الأول, хьалхара декъ, ما يجوز بعوض وبغير عوض. Юкъа хӀума йиллича, ца йиллича мегаш дерг. Юкъа хӀума юьллуш а, ца юьллуш а мегаш долу къовсаваларш ду, уьш хӀун ду? في الإبل, эмкалш кхоккхуш, والخيل, говраш кхоккхуш, والسهام, пхьерчий кхуш, وكل ما أعان على الجهاد, джихадан гӀоьнна, джихадан кечаман мел оьшуш долу я муьлхха хӀуманна гӀо деш долчу хӀуманна тӀехь. لأن هذه أدوات الجهاد قديما, хӀорш а вай ягарйинарш а хьалха заманга джихадан оьшуш долу хӀуманаш дара уьш. Говр, эмкал, пхьерчий кхоссар. ويقاس عليها, тӀаккха цу тӀе тардо, ما استحدث, тахана керла юкъадевлла долу хӀуманаш. مثل, масала, المسدسات, тапча тохар, тапча тоха Ӏамар, я тапча тухуш къовсавалар, нийса хьан туху хьожуш. والبنادق, тоьпаш тухуш къовсалуш, والصواريخ, ракеташ тухуш, وغيرها, иштта и доцуш а. ХӀа? Дронаш хьокхуш, я машенаш хьокхуш, я хӀун ду цу? Цу тайпа долу муьлхха хӀуманаш а. Цу джихадехь оьшуш долу муьлхха хӀума дуй, и хӀума лело Ӏемаш а, цу тӀехь къовсамаш, юкъа хӀума йиллина, юкъа хӀума ца йиллина мегаш ду. Амма юкъа хӀума йиллар хьокъехь, вайна тӀехь хьадогӀур ду, и шина агӀоно юкъа йиллина мегаш дац иза. Шиннах цхьана агӀоно я кхоалгӀачу агӀоно юкъа йиллина хила йиш ю, иштта юкъа тӀехь хьадогӀур ду. Иза хьалхара долу дакъа дара шайхо билгал. الثاني, шолгӀа долу дакъа. ما لا يجوز بعوض ولا بغير عوض. Юкъа хӀума юьллуш а, ца юьллуш а мегаш йоцуш йолу агӀонаш ю хьуна къовсавалар. وينقسم إلى ثلاثة أقسام, ткъа иза кхин кхаа декъе декъало. Дуьххьара кхаа декъе декъира шайхо, церан хьалхара долу дакъа юкъа хӀума юьллуш а, ца юьллуш а мегаш дерг дара, и джихадан агӀонаш дерг дара. А шолгӀа дерг юкъа хӀума йилча, юкъа хӀума ца йилча, мегаш йоцучул агӀор ю. Иза кхаа декъе ду боху. Церах хьалхара дерг: ما ليس فيه كثير نفع ولا فائدة. Шегахь дукха пайда, бала, пайда боцуш долу хӀуманаш. ويشغل عما هو نافع. Пайде долчух хьо мукъаза вуьтуш долу, мукъаза воккхуш долу хӀуманаш. مثل, масала, الكوتشينة, картех ловзар, والشطرنج, шахматех ловзар. ТӀаккха кхин ما فيه, шолгӀаниг, ما فيه ضرر, шегахь зе долуш долу хӀума, مثل, масала, الملاكمة, бокс, والمصارعة الحرة, бой без правил. КхозлагӀа, ما فيه محرم كشرب الخمر, хьарам шегахь, хьарам. ما فيه محرم, шен юкъахь хьарам хӀума долуш дерг, كشرب الخمر, къаркъа малар тӀехь, корта бохош хӀума лелор тӀехь, أو الغناء, я эшарш лакхар тӀехь, дика хьамло кхош, أو العزف على الناي, я и шен дерг ю, зуд лакхар тӀехь, أو مسابقات النساء, я зударий къовсам тӀехь, зударий къовсабаларш, иштта и кхо агӀо яра. ТӀаккха الثالث, кхозлагӀа дерг. ШайгӀа декъ долуш, шозлагӀа декъан чуьра кхо агӀо яра вай йицъяринарг. ТӀаккха кхозлагӀа дерг: ما يجوز بغير عوض ولا يجوز بعوض. ما يجوز بغير عوض, юкъа хӀума ца йилча мегаш, ولا يجوز بعوض, юкъа хӀума йилча ца мегаш йолу агӀонаш ю. Уьш хӀун ду? وهو كل ما دون النوعين السابقين, и вай йийцина ши агӀо, лакхара ши агӀо ю, и йоцург ерриге. مثل مسابقات الجري على الأقدام, масала, хуьлийла уьш вадарца болу къовсамаш, أو السيارات أو الطيور, я машенаш хахкарца болу къовсамаш, أو الطيور, я олхазаршца, أو الكرة, я буьрках ловзарца болу къовсамаш, أو سائر الحيوانات, я кхидолу хьайбанаш, غير الإبل والخيل, эмкалш, говш йоцуш. Эмкалш, говш хьокъехь, хӀума юкъа хӀума йилча а, ца йилча а мегаш дерг дара иза. قوله تجوز المسابقة على عوض بشروط ستة. ТӀаккха и къовсам, и къовсавалар юкъа хӀума йилча мегаш ду, амма ялх бехкам бу цуьнан, элира цо. Ялх бехкамца мегар ду иза аьлла. وجملة ذلك, цуьнан чулацам, أن المسابقة تجوز بشروط ستة, ялх бехкамца мегар ду и къовсавалар, حتى يباح أخذ العوض عليها, юкъа йиллина хӀума схьаэца цуьнан мага ялх бехкам бу. أن المسابقة تجوز بشروط ستة, ялх бехкамца мегар ду и къовсам, حتى يباح أخذ العوض عليها, юкъа йиллина хӀума хьуна хьанал хила. وإلا لو فقدت شرط فسدت المسابقة, нагахь цунах цхьа бехкам кхочуш ца хиллехь, тӀаккха и къовсам бухуш ду. قوله أن تكون في الخيل والإبل والسهام, дуьххьара элира цо, говш, эмкалш, тӀаккха и пхьелчи кхоссарехь аьлла. Цу хьокъехь хилар и болу къовсам аьлла. عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллахьан Элчано элира аьлла: لا سبق, и толам баккхарна совгӀат билгалдаккха мегаш дац, إلا في نسل أو خف. И секха Ӏад кхоссарехь бен, أو خف, я эмкалш хохкуш къовсамехь бен, أو حافر, я говраш хохкуш къовсамехь а бен аьлла. النسل аьлча, المقصود به السهام, и пхьелчи кхоссар ду, وهو رأس السهم المدبب, ирбина болу корта бу. الخف аьлча, المقصود به الإبل, цунах лууш дерг эмкал ю, وهو خف البعير, иза эмкалан бергах олуш ду. الحافر аьлча, المقصود به الخيل, говраш ю, وهو حافر الفرس, говран берг ю. وجه الدلالة, далил мичахь ду цигахь, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар, قصر السبق على هذه الثلاثة, и къовсар хӀокху кхаа хӀумангахь дацдинера. وسبق الإجماع على جواز المسابقة بغير عوض. Ткъа дехьа вайн иджмаъ дӀадахар дийцира вай, и къовсам мегаш хилар тӀехь юкъа хӀума йиллина ца хилча. ويحمل هذه الثلاثة على الجعل, тӀаккха хӀара кхоъ а мича юкъа доьду аьлча, юкъа хӀума йиллича мегаш хиларна юкъа доьду иза. Юкъа хӀума йиллина а мегаш хиларна юкъа доьду иза. قال ابن قدامة رحمه الله بعد الحديث, цу хьадисан тӀехьа, فنفى السبق في غير هذه الثلاثة. ХӀара кхоъ хӀума доцчехь, кхидолчуьнгахьа и къовсавалар дӀадаьккхина, ويحتمل أن يراد به نفي الجعل, тӀаккха цига дуьйцург хила тарло, и юкъа хӀума юьллуш ца магар хила тарло цига дуьйцург. أي لا يجوز الجعل إلا في هذه الثلاثة, вуьшта аьлча, хӀокху кхаа хӀумангахь бен юкъа хӀума юьллуш къовсавала мегар дац бохург хила тарло цига дуьйцург боху цо. ويحتمل نفي المسابقة بعوض, иштта хила тарло, и юкъа хӀума юьллуш ца магар, юкъа хӀума юьллуш долу къовсар хила тарло цо дӀадаьккхина. فإنه يتعين حمل الخبر على أحد الأمرين للإجماع على جواز المسابقة. ХӀунда аьлча шиннах цхьана агӀон тӀедахьа дезаш хуьлу цига дуьйцуш дерг. ХӀунда аьлча иджмаъ долун дела, къовсам, къовсавала мегаш хилар хьокъехь, بغير عوض, юкъа хӀума йиллина ца хилчхьана. في غير هذه الثلاثة, оцу кхо хӀума доцчуьнгахьа, وعلى كل تقدير, муьлххачу агӀор аьлча, فالحديث حجة لنا, вай агӀор далил ду и хьадис боху. Алара дага, юкъа хӀума юьллуш, хӀокху кхаа хӀумангахь бен мегар дац аьлча ду аьллехь и къовсавалара, хӀокху кхаа хӀумангахь бен мегар дац и къовсавалар аьлла, пайхамар дагардина долу и кхаа хӀумангахь бен и мегаш ца хилча, догахь иджмаъ ма дара, юкъа хӀума ца юьллуша, къовсавал мегар ду аьлла. Хьарам хӀума хилчахьана. ТӀаккха хӀокху дуьйцуш долу кхо хӀума хӀун хила тарло тӀаккха? ХӀокху кхаа хӀумангахь бен мегар дац бах, а хьанал долу муьлхха хӀумангахь мегар ду бах иджмаъ ву. Юкъа хӀума йиллина ца хилчахьана. ТӀаккха кхузахь юкъа хӀума йиллина хилар ду-кх тӀаккха цига дуьйцуш дерг алара, и боху цо. قوله: وما أعان على الجهاد, джихад дехьа лело оьшуш мел долчу хӀуманна тӀехь, цуьнан гӀо мел долчу хӀумангахь. Элира цо: لأن الأشياء الثلاثة التي وردت في الحديث, хӀунда аьлча хьадисехь деана долу и кхо хӀума, هي أدوات الجهاد قديما, хьалха джихадехь лелош хилла долу хӀуманаш дара уьш, السهام والإبل والخيل, и пхьарчий, тӀаккха цӀемкалш, говш. ويقاس عليها كل ما هو من أدوات الجهاد في الوقت الحاضر, вай замангахь цу джихадан мел лелош долу хӀума а доьду цу юкъе тӀаккха. قال ابن قدامة رحمه الله: ولأن غير هذه الثلاثة لا يحتاج إليها في الجهاد. ХӀара кхо хӀума доцуш кхидолу хӀуманаш цу джихадехь оьшуш ца хуьлу, хьашто ца хуьлу, كالحاجة إليها, хӀокхаьрга санна чӀогӀа. Уггар чӀогӀа цу джихадехь оьшуш хӀуманаш хӀорш ю, فلم تجز المسابقة عليها بعوض, тӀаккха цундела, فلم تجز المسابقة, къовса ца магийна, عليها بعوض, юкъа хӀума йиллина цу хӀуманна тӀехь, كالرمي بالحجارة ورفعها, тӀулг хьалаайбар яхь, беза тӀулг, масала, штанга, гезник, хӀама хьалаайба хьош, я тӀулг кхоссар яхь, тӀулг гена хьалакхусса хьош, уьш джихадехь оьшуш долу, важа санна чӀогӀа оьшуш долу хӀуманаш ма дац уьш, боху цо. قوله, цул тӀаьхьа تعيين المركوبين والراميين. Рабиа. قوله تعيين المركوبين والراميين. ТӀехууш йолу, шинне агӀонна тӀехууш йолу хӀума, кхуссуш йолу хӀума билгалъяккхар. وذلك لأن القصد معرفة جوهر الدابتين, хӀунда аьлча и цунна хьал довзар, Цкъа гуш йолчу хӀуманна хьал довзар ю цига Ӏалашо. وحذق الرماة, и кхуссуш волчун говзалла а хаар. ولا يحصل ذلك إلا بالرؤية حتى يعرفها معرفة تامة. ТӀаккха и кхочуш ца хуьлу, и кхочуш, и галлалца цуьнан хуур долуш, шорана хуур долуш, кхочуш цуьнгахь долу. قال ابن قدامة аьлла, رحمه الله: تعيين الرماة فلا يصح مع الإبهام. И кхуссуш верг билгалваккхар, иза нийса ца хуьлу, и кхуссуш верг мила хууш ца хилча. لأن الغرض معرفة حذق الرامي بعينه لا معرفة حذق رام في الجملة. ХӀунда аьлча цигахь и кхуссуш волчун говзалла и хаар ю, и ша кхоссар юкъарчу барамехь и хаар дац цигахь. قوله, цул тӀаьхьа اتحاد المركوبين والآلتين, тӀехууш йолу шинне хӀума, и цу шинне кхуссуш йолу хӀуман коьчалла цхьатера хилар. وجملته, цуьнан чулацам, أنه يشترط أن يتحد أدوات السباق, цундела бехкам бу, и къовсалуш лелош ерг цхьатера хилар. وإذا كانت مما تركب, масала, тӀехууш йолу хӀума елахь, فيشترط الاتحاد في الجنس والنوع, иза тайпангахь, цу хӀумангахь иза цхьаъ хилар бехкам бу. خيل، إبل، عربي، هجين, масала, говр говраца, эмкал эмкалца, Ӏарбой эмкал елахь цуьнан, говр елахь цуьнца, вуьшта елахь вукхунца. فلا تصح بين ناقة وفرس, масала, говри эмкали къовсалуьйтуш, говри эмкали хохкуш, къовсам бан йиш яц цхьа. أو فرس وحمار, я говри вийри хохкуш. وكذا لا تصح بين عربي وهجين, и Ӏарбой важа къовсалуьйтуш, لأن الأول أسرع, хӀунда аьлча важа чеккхох ма ю. وكذا بالنسبة للآلتين, иштта и кхуссуш йолчу хӀуманна хьокъехь а дона, فلا يصح السباق بين مسدس وبندقية, иштта бакъо яц хьуна и къовсам хила, и нийса хир бац хьуна тапчи, топпи, أو بندقية ورشاش, я топпи, автоматти, وهكذا, иштта кхидӀа. Говр. قال ابن قدامة رحمه الله: ويشترط في الرهان, и къовсо хӀотточу хӀумангахьа бехкам хӀоттабо, أن تكون الدابتان من جنس واحد, цхьана тайпанара и шиъ хилар. فإن كان من جنسين كالفرس والبعير لم يجز. Нагахь цхьаъ говр, важа бӀарз ялахь, мегар дац. لأن البعير لا يكاد يسبق الفرس, хӀунда аьлча бӀарз говрал хьалха ялур ма яц ахча балахь. ولا يحصل الغرض من هذه المسابقة, тӀаккха цу къовсамах хӀун пайда хуьлу, хӀун Ӏалашонна кхочу хьо, хьуна хаьа бӀарз цул хьалха яр яц, тӀаккха къовсалуш луш ву. قوله تحديد المسافة عرفا, и йоцуш ялахь, масала, барам билгалбаккхар, Ӏадатехь вевзаш волу барам воккхар аца кхаччалц аьлла, масала. أي بما جرت به العادة والعرف, Ӏадатехь лелачу кепара, башхалла дац иза. Километрашца хилахь, го баккхалц хилахь. ويمكن الوصول إليها, цу тӀе кхача йиш ю, فإن تعذر الوصول إليها، يمكن الوصول إليها, ша кхачалуш волу Ӏалашо хилийта иза, цига кхачалур йолуш и. فإن تعذر الوصول إليها عرفا, и нагахь кхачалур воцуш йолу меттиг иза елахь. وإن كانت محددة لم تصح, тӀаккха и билгалъяьккхина елахь, и нийса ца хуьлу. Масала, боху, лам буьхьа ялур йоцуш йолу меттиг ю, билгалъяьккхина елахь, далур доцуш дерг ду иза тӀаккха. И къовсам нийса ца хуьлу. قال ابن قدامة رحمه الله: ويشترط في المسابقة بالحيوان تحديد المسافة, хьайбанца и къовсам бечу хенахь бехкам бу хьуна меттиг билгалъяккхар, дегӀ дийш ду. وأن يكون لابتداء عدوهما وآخره غاية. Цу шинна дӀа йоьдуш йолу меттиг чеккхена билгалъяьккхина хилар. لا يختلفان فيها, юха тӀехь къовсам хир боцуш, кхахь аьллера, вукхахьана аьллера бохур доцуш. لأن الغرض معرفة أسبقهما, хӀунда аьлча цу къовсамах Ӏалашо хӀун ю, чекх юкъарг ю билгалъялар ду. ولا يعلم ذلك إلا بتساويهما في الغاية, тӀаккха и билгал ма ца долу, цаьршинна ян дезаш йолу меттиг цхьа а тера хилча бен. ولأن أحدهما قد يكون مقصرا في أول عدوه سريعا في انتهائه, хӀунда аьлча цу шиннах цхьаъ хила тарло, дӀайолаелларехь, дуьххьара дӀайоьдучу хенахь мила йиш йолуш, юха Шен дӀаеддачул тӀаьхьа чехка йоцуш. وقد يكون بضد ذلك, я вукху агӀор, فيحتاج إلى غاية تجمع حاليه, цундела цуьнан шинне хьолаца и кхачалуш йолу хьал дуй, цхьа барам хила деза цуьнан билгалдаьккхина. ХӀара сиха дӀайоьдуш хьал а яьлла, юха тӀаьхьа юьсуш яьлла, тӀаьхьа юьсун хӀара ма яй. Амма и барам билгал ца баьккхина, дӀавоьдучохь сайниг хьалха елира аьлла, чекх ма долу иза. وقال, иштта кхета цул тӀаьхьа. Боху Ибн Къудама: معرفة المسافة إما بالمشاهدة أو الذرعان, и барам билгалбаккхар хьажарца я доллаца хир ду, فيقول, масала, олуш, 100 ذراع, 100 дол, أو 200 ذراع, я 200 дол, لأن الإصابة تختلف بقربها وبعدها. ХӀунда аьлча и кхачар гена, улле хилар, хьаьжжина бес-бесара хуьлун ду. ومهما اتفق عليه جاز, цаьршинна баттахь хиллачу агӀор мегаш ду иза, لا أن يجعل مسافة بعيدة تتعذر الإصابة بمثلها, и санна кхачалур воцуш йолу генара, кхачалур воцуш йолу Ӏалашо ца хилчахьана, барам ца хилчахьана билгалдаьккхина. قوله أن يكون العوض معلوما مباحا, и юкъайиллина йолу хӀума хӀун ю хууш хилар, хьанал ерг хилар иза. فلا تصح المسابقة مع جهالة العوض، مثل أن يقول, тӀаккха и къовсам мегаш бац хьуна, юкъайиллинарг хӀун ю хууш доцуш, مثل أن يقول: من سبق سوف يأخذ هدية, хьалхаваьллачунна ас совгӀат лур ду аьлла. أو جوائز قيمة للعشرة الأوائل, хьалхаваьллачу иттанна иштта мехала совгӀаташ дийр ду аьлча, أو نقدية, я ахчанна совгӀаташ дийр ду аьлча, أو كتبا إسلامية, я бусулба жайнаш, أو غير ذلك, я иштта, فلا بد من تحديد العوض, луш ерг хӀун ю билгалъяьккхина хила езаш ю. Юй, Абдулла. Мухьаммад. Хьажи милли ша дуьйцуш. Хези, Мухьаммад. Абдулла. Хьадолу цига чуьра арадолу. ТӀаккха قوله, цул тӀаьхьа элира цо مباحا, хьанал хилар иза аьлла. ليخرج بذلك المحرم, хьарам дерг юкъара даккхархьама элира иза. فلا تصح المسابقة به كمن يقول من سبق فله زجاجة خمر أو كرتونة سجائر. Масала, мегар дац и къовсам хьарам долчу хӀуманца, масала, хьалхаваьллачунна цхьа шиша къаркъа ду, я цхьа ящик сигареташ ю аьлла. أو رحلة إلى أوروبا, я Европе садакъавогӀуьйтур ву аьлла. أو إلى المصيف, я курорте, أو تذكرة سينما, я цхьана кино хьажа ваха билет лур ду аьлла. أو حضور حفلة غنائية, я эшарш локхуш синкъераме вогӀуьйтур ву аьлла. فالمسابقة تفسد بذلك, иштта болу къовсам бухуш бу. قال ابن قدامة رحمه الله: ويشترط أن يكون العوض معلوما, бехкам бу луш йолу хӀума хӀун ю хаар, لأنه مال في عقد, хӀунда аьлча иза мах бу, луш болу даьхни ду иза. فكان معلوما كسائر العقود, кхин болу мехашкахь санна, хӀун ду хууш хила дезаш ду, хӀума эцар, йохкар болу мах бу, иштта мах бу иза а боху. ويكون معلوما بالمشاهدة أو بالقدر والصفة. ТӀаккха и хаар билгал, и хаар хуьлу гарца, я барам билгалбаккхарца, я куц хӀоттадарца, على ما تقدم في غير موضع, кхечанхьа дуккхана вай ма-дийццара. ويجوز أن يكون حالا ومؤجلا كالعوض في البيع, кхин йохк-эцарехь ма-маггара, хӀинца дӀаяла, тӀаьхьа дӀалур йолуш а мега хьуна. قوله, цул тӀаьхьа الخروج به عن مشابهة القمار, шовкъе долу ловзаршах тера и ца хилийтара. وذلك لأن المسابقات بعوض لا بد أن يكون فيها طرف خاسر وآخر رابح. ХӀунда аьлча и юкъа хӀума йиллина долчу къовсамехь цхьа агӀо тоьлла, важа агӀо эшна хуьлуш ю хьала вахьа. لذا جاء بهذا الشرط, цундела хӀара бехкам беана цигахь. Шовкъе долу ловзаршах и дӀа ца кхетийтар. القمار хӀун ду? الخسارة من أحد الطرفين, шина агӀонах цхьаьна зе хилар. أحد الطرفين خاسر والآخر رابح. ТӀаккха цу шинна хьолехь Шина агӀонах цхьаьна зе, вукхунна пайда хуьлуш ду, صورتها цуьнан сурт муха ду. اتفق عمرو مع زيد, Ӏамри Зайдаца барт хилла, على أن يدفع كل منهما جنيها واحدا, хӀораммо цхьа жунай охьадилла шиммо цхьа сом. ثم يقوما بتسميع سورة من القرآن, Къуръанах цхьа сурат доьшу вайшимма тӀаккха. والفائز يأخذ المبلغ, тоьллачо и охьадиллинарг хьаоьцур ду вайшимма. فهذا لا يصح, иза мегаш дац, ولا يجوز, мегар дац, нийса дац, حتى وإن كانت مسابقة في القرآن, Къуръанехь бина къовсам и балахь а. ولكي يصح العوض يجب أن يكون بعيدا عن مشابهة القمار. И къовсам нийса хилийта оьшуш дерг, оцу кепара долу шовкъе долу ловзарех гена хила дезаш ду иза. أن يكون العوض من أحدهما, и луш йолу хӀума цу шингара цхьаьнгара хила езаш ю, أو يكون العوض من ثالث أو الحاكم, я и луш йолу цхьана кхечо, кхоалгӀачо луш, я цхьана хьаькамо, паччахьо луш хӀоттийна хила дезаш ду иза. أو أن يكون العوض منهما بشرط أن يدخل محلل بينهما. Я цу шингара, كان العوض منهما, я цу шингара хила дезаш ду иза, делахь цу шинна юкъахь цхьаммо и куьйгалла деш, ويكون معهما, цу шинца и хуьлуш, فإن فاز حاز السبق, хьалхаваьллачун хир йолуш, ولكن يشترط أن يكون مكافئا لهما, делахь цигахь бехкам хӀоттабо цу шинна и хьал лардийр долуш. قال ابن قدامة, аьлла, رحمه الله: متى استبق الاثنان والجعل بينهما, шиннах цхьанна агӀо шиъ къовса веллехь, и юкъаиллинарг цу шинна юкъахь, فأخرج كل واحد منهما لم يجز. Цу шиннах хӀораммо юкъаиллинарг, хӀораммо йиллина елахь, и мегар дац, وكان قمارا, и шовкъе долу ловзарш юкъа а гӀур ду. لأن كل واحد منهما, хӀунда аьлча цу шиннах хӀора, لا يخلو من أن يغنم أو يغرم, хӀунда аьлча цу шиннах цхьаъ эша везаш, важа тола везаш ву, وسواء كان ما أخرجاه متساويا، مثل أن يخرج كل واحد منهما 10، أو متفاوتا، مثل أن أخرج أحدهما 10 والآخر 5. وسواء, башхалла яц, كان ما أخرجاه متساويا, цу шиммо охьадиллинарг цхьатерра делахь, مثل أن يخرج كل واحد منهما 10 أو متفاوتا, шиммо цхьацца туьма диллинехь, أو متفاوتا, я бес-бесара диллинехь, مثل إن أخرج أحدهما 10 والآخر 5, цхьаммо 10 сом, вукхо 5 сом диллинехь, башхалла яц. Дика ду. فوائد الباب, цу юкъа догӀуш долу пайдаш, الأولى, хьалхарниг, المسابقة عقد جائز, и къовсам мегаш болу мах бу, يجوز لأحد الطرفين فسخها, цу шиннах цхьанний бухо йиш йолуш. ما لم يكن قد ظهر السبق لأحد المتسابقين, къовсалуш шиннах цхьаъ тоьлла мел ву. فهنا يلزم باقي الأطراف بها, нагахь цхьаммо тоьлла баьккхинехь, дӀадолу, ца ловза вай, ала йиш ю. Къовсам волавелла, ас сарло тоьллачун аьлла, ши къовсавала юкъа хӀума йиллинехь, хӀинца муьлххачу хенахь вукхунна шен ца къовсало ала, вукхунна ша и ца ло ала йиш ю, къовсавелла, шиннах цхьаъ толлале. Тоьллачул тӀаьхьа хӀинца ца ло ас ала йиш яц. ХӀинца мах кхочушхилла Дала дӀаяла йиш ю. قال ابن قدامة رحمه الله: والمسابقة عقد جائز ذكره ابن حامد. И къовсавалар мегаш болу мах бу, Ибн Хьамида хьахийна иза, وقول أبي حنيفة аьлларг ду, وأحد قولي الشافعي, шина дашах цхьаъ ду. وقال: فعلى هذا لكل واحد من المتعاقدين الفسخ. Цундела цу тӀехь цу шиннах хӀоранна и мах бухо йиш ю, قبل الشروع في المسابقة, къовсам болабале хьалха. وإن أراد أحدهما الزيادة فيها أو النقصان منها لم يلزم الآخر إجابته. Амма цу шиннах цхьана агӀонна и юкъабиллина болу мах совбаккха я эшо лиънехь, важа цунна реза хила везаш вац хьуна. Шен лаахь, ша кхин сов ца ло ала йиш ю хьуна. وأما بعد الشروع في المسابقة, амма мо къовсам болабеллачул тӀаьхьа, فإن لم يظهر لأحدهما فضل على الآخر, цхьаъ вукхул тоьлла мел воцу, جاز الفسخ لكل واحد منهما, цу шиннах хӀоранна и мах бухо йиш ю хьуна. وإن ظهر لأحدهما فضل على الآخر, цхьаъ вукхул толар гучудаьллехь, مثل أن يسبقه بفرسه في بعض المسابقة أو يصيب بسهامه أكثر منه. Масала, цхьайолчу меттехь шен говранца цхьаъ хьалаваьлла я дукха долу чӀунаш вукхо нийса кхоьссина, فللفاضل الفسخ, тоьллачун мах бохо йиш ю, ولا يجوز للمفضول, эшначун, оьшуш волчун бохо йиш яц. الثانية, шолгӀа болу пайда, المسابقات العلمية هل تجوز على عوض, Ӏилманца болу къовсамаш мегаш буй юкъа хӀума йиллина? الجواب, цуьнан жоп: إذا كانت هذه العلوم شرعية, шарӀан Ӏилманаш уьш далахь, كالقرآن санна, والفقه санна, والتفسير санна, واللغة Ӏарбойн мотт санна, والتوحيد тавхьид, وسائر العلوم الشرعية, иштта кхидолу Ӏилман шарӀанаш, فإنه يجوز, иш мегаш ду, لأنه نوع من أنواع الجهاد, аль-джихад дакъошал ду уьш. لأن الجهاد إما بالسلاح أو بالعلم, хӀунда аьлча джихад герзанца, Ӏилманца а хуьлуш ду. أما إذا كانت هذه العلوم لا يستفاد منها في الدين لذاته, ша декъа ша динан пайде долуш долу Ӏилманаш уьш дацахь, декъа ша динчу, كالحساب дагардар, والجبر алгебра, والجغرافيا география, أي الجهل به لا يضر بالدين, уьш хьуна ца девзича, хьан динан зе хуьлуш доцуш долу Ӏилманаш уьш делахь, فهذا يجوز بغير عوض, юкъа хӀума ца юьллуш мегар ду уьш. الثالثة, кхозлагӀа болу пайда, حكم لعب كرة القدم, буьрках ловзар хьукм ду. الجواب, цуьнан жоп: يجوز ذلك ولكن بشروط, мегаш ду иза, амма цуьнан бехкамаш кхочушдичхьана. Хьалхара бехкам: ستر عورة اللاعبين, массара шайн Ӏаврат дӀакъовлар, волаьлла йоцург ца йиъниг. ШозлагӀа: عدم الإلهاء كثيرا, дукха цу тӀе ца волар. КхозлагӀа: عدم التعصب والمعاداة, къийсалуш, тоьхнера, дӀаяханера, ца яханера, вовшийн девнаш долуш, маьхьарий хьоькхуш хир и ца хилар. ДиъалгӀаниг: عدم الضرر, зе ца хилар. ПхоьалгӀаниг: عدم تأخير الصلاة عن وقتها, ламаз хан хилча, хӀара тӀехьа чекхъяьккхичхьана ца бохуш, ламаз деш хилар. تم بحمد الله كتاب الشركات, Далла хастам, хӀокху фирманаш долу жайна чекхъяьккхина. Иза 11 долу жайна. Маса жайна вай? 35. 35-х 11 чекхдели. Боху диснарг.